Hallelujah, hallelujah, a nung kan Pathian. Nun awk tlak lo na kan nunter i dam awk tlak lo na kan damter. Kan phak bal lomi tuzing ni ceu dawh a sunglawi tukmi zong hi dam te le him tein a kan phaktertu kan Pathian na si caah na min kan in thangṭhat. Sunpar le ngannak le upatnak vialte nangmah na ta si zungzal ko seh. Bawipa kan Pathian, tuzing caan ah hin kan ram boruak a ṭhat lo ruangah daihnak le hnangamnak le remnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah tiin na sinah thilrit a ṭhumh dingin a rami fanu fapa vialte hna thinlung chungah Thiang Thlarau in nang ron kan leng law na hla thiang kan sakmi siseh, Bawipa na sinah thla kan cammi siseh, nangmah sinah a phanmi aw siter hram ko sawh tiin kan Bawipa Jesuh min lawng lawng bochan in zaangfah kan in nawl ko kan Pathian. Kan zapi 51, catlap nambat 51 kha kan sa hna lai. Thinphangmi. Thlacam tuah, na vailam rit hmanhsehlaw. Tuchun Bawipa nih a kan pekmi ni, ceunak a kan pekmi ni ah damnak a kan pe i hika hmun IBC biakinn a tlang thiang ah ser in amah sinah bawmhnak hal kho dingin le amah sinah kan dirpi ko tiin aunak caan ṭha damnak a kan petu kan Bawipa Jesuh min thiang hmasa bik thangṭhat si ko seh. A rak chuakmi nan zapi taksa thinlung thlarau damnak kan Pathian kan Bawipa Jesuh nih in pe ko hna seh. Tuchun hi zei ruangah dah hika hmun ah kan i ton tiah a hal hna u sih law lung a tho men menmi kan si hrimhrim lo. Huam ruangah ai thawhmi kan si lo i i menh ruangah ai thawhmi kan si fawn lo. Zei ruang set ah dah kan i thawh hna ti kha a hal hna u sih law na rat lai ah khan na tuak na tan ta lai. Na dawr na kaltak, na dum thlawh te na kaltak ve. Inn pawng thianh te zong kan kaltak i rawl hmanh ei manh lo in hika hmun ah kan phanhnak kha sullam a ngei taktakmi a rami kan si hna i man a ngeimi kan si hna ti kha kan philh lo ding a Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Na aunak hi Bawipa na theih hrimhrim lai i ka aunak kha Bawipa na theih lai i kan kut kan hlermi hi a hmuh hrimhrim lai ti hi kan nunnak ah zumh ngamnak nei hna usih. Hallelujah. A sawh kan si hrimhrim lo. Atu ah hin kan khan Kawl holh i hlan tau selaw Lai holh in ka thiam thlu ve lo caah khansa chiat pakhat men men in lungfahnak pakhat men men in va tuar ti ruang men men ai tongmi kan si lo. Kan i tonmi cu khan yu chiat a nei taktak mi a rami kan si. Kan lungfahnak hnu ah kan kalpi dingmi lamtluan chungah khan tinhmi nei tein a kalmi kan si hna ti kha hika hmun ah kan philh lo ding zong sawm kan duh hna i zeidang zeidang kan tuah hlan zongah khan Pathian sinah thlacamnak kan nei hna lai. Thla kan cam dingmi cu Bawipa nangmah nih ka nun hi ka hmang ko law tiah kan sual kan palhnak vialte Pathian sin kan ap ta te hna lai. Cu hnu ah bawmhhalnak kan nei lai i cu kan thla kan cam hlan ah khan hla 398 ka harnak vialte Jesuh ka chimh lai timi kha kan sa ta te hna lai. Zeiruangah hla hi Khrihfa hlabu hi minung nih an phuahmi si ko nain Anglican chan lio in Pathian thlarau nih a rak fial hna i a rak phuahter hna i a nung pengmi Pathian hla lawngte an si. Cucu tuchun ni caan ah nangmah le keimah caah Pathian bia bantukin kan nunnak a hman ṭhan khawh nakhnga bawmhhalnak in Pathian sinah thlacamnak kan nei hna lai. Kan lung fahnak kan thilrit vialte hi Jesuh sinah kan ṭhumh hmasa lawng lawng ah hin lungteinak a neimi kan si hna. Jesuh kan chimh lawng lawng ah hin kan di a riami kan hna ngam kho. Le tuchun caan ah hin zoh u law hi kan ram ah nawlngeihnak i cuhnak ruang le laknak ruangah a voi hleiruknak thlacamnak kan neih ni a si. A voi cun a tam ngai, a ni cun a tam ngai i ni 16 tiah kan ti nain suimilam in kan tuak si ahcun suimilam 32 lawng thla kan cam rih. A tawi ti cu suimilam 32 cu zeidah a si? Ni thlarelnak kanmah relnak kan rel si ahcun nikhat le suimilam pariat te lawng thla kan cam. Nithum rawl hmanh kan phan kho rih lo. Jesuh nih Johan a ngan 11 a hme pakua ah nikhat ah suimilam 12 a um a si lo mei tiah a ti hna ningin kan rel si ahcun nihnih le suimilam pariat lawng si nithum kan tling hrimhrim hna lo. Nithum zan thum zong thla kan cam lo. Na caah a har tuk sual maw ka caah a tam tuk kan ti sual maw dawtmi le nau hna Bawipa nih hin ka lei ah hin zeitluk in dah an lungthin an ṭhumh i an i mer ti hi a kan zohtu kan Pathian a si. Cucu kan nunnak ah hin man a neimi kan sinak ah kan philh hrimhrim hna hlah usih. Na lungthin dihlak kan au ko. Na sining vialte kha Bawipa chim ko, kan harnak vialte Bawipa chim ko hna usih. Atu ah zoh usih law, vawlei cungah thil pakhat ai sem tami, Kawlram chungah thil pakhat ai sem tami zeidah a si kan ti si ahcun, san a tlai lo bikmi le muisam pumrua le neih chia le chawva in san a tlai lo bikmi miphun Laitlang a si ko nain santlaih lo le ah khin a si hnga. Hoi hlan bik ah dohkalhnak ah ai thawhmi miphun kan simi hi Bawipa nih a sermi dah ti lo ahcun a ngamhmi kan si hna lo cu. Khuapi kan kal ah a laumi kan si. Rawl hmanh ṭha ti aa cah thiam lomi, tlanglawng le mah hmanh kan cawk lai ah duhtawk ah a kan hlen pengmi. Laimi cu hlen nuam menmen, 60 men zong 80 ah kan hauh. Dawr kan kal tikah a kan zoh bak in hlen awk a ṭha ko ti a kan theihmi kan si caah an men a men an kai cia. Kan van den hna tikah an zuar khawhnak re ten kan cawk khawh hna tikah khin a kan ṭhumh ngai rua kan rak ti natin a kan hlen pengmi kan si. Cu tluk i a hngal lomi, a thiam lomi kan si ko nain zei ruangah dah tuten ah hawi hlan ah hin hi thil ah ai thawh hmasami kan si hnga ti kha kan philh hna lo dingah kan lungthin ah kan i chiah hna lai. A nungmi kan Pathian ai bochanmi kan sinak kha philh hna hlah usih. Bawipa kan chimh si ahcun kan leh ṭang hrimhrim lai i Bawipa sin kan au si ahcun Bawipa na kan leh hrimhrim ko lai. Cucaah cun midang ca thla kan cam hlan ah Bawipa ka nu nih ka hmang law nangmah nih ka bawm ko tiin Bawipa sinah pum apnak kan nei hna lai i cu kan pum apnak ding caah cun kan zapi kan dir lai 398 kan sak lai. Ṭhu lo tein kan kut cu kan hler ta ko hna lai. Hallelujah zong kan au rih lai lo. Na lungthin tu kha Bawipa pe ko. Na lungthin tu kha Bawipa pe ko. Na thlacam tikah khan zei bantuk dah ka chim timi nakin Bawipa he kaa chawn ti tu kha Bawipa ka chimh ko, Pathian ka chimh ko ti kha na nunnak ah i chiah law 398 kan zapi kan dir lai. Hla hruaitu na kan hruai lai, ṭhu lo thlacamnak kan nei te hna lai. Ka harnak vialte Jesuh ka chimh lai. Jesuh ka chimh lai. Ka thilri kei lawng ka phur kho lo. Ka phur kho lo. Ka lungrethei lio ah a ka bawmh lai. Lungrethei lio a ka bawmh. A ka dawt i a ka dawt zungzal. Hallelujah. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilrit kei lawng ka phur kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai. Jesuh lawng bawm kho tu cu a si. Amah cu zawnruahnak he a khat. Amah cu zawnruahnak. Ka teminnak cu sorry si. Teminnak cu Jesuh ka chim. Amah cu zawnruahnak he a khat. Amah cu zawnruahnak he a khat. Bawmhnak ka hal ahcun a ka bawmh lai. Bawmhnak ka hal ahcun a ka khamh lai. Ka temhinnak cu a donghter lai. A donghter lai. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilrit kei law ka phor kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai. Jesuh lawng bawm kho tu cu a si. Vawlei nuamhnak nih an ka lem Vawlei nuamhnak nih an ka lem lengmang. Sualnak tuah dingin an ka lem tawn. An ka lem tawn. Jesuh ka chimh lai i a ka hruai lai. Jesuh ka chimh lai i a. Jesuh ka chimh lai, Jesuh ka chimh lai, ka thilrit kei lawng ka phorh kho lo. Jesuh ka chimh lai, Jesuh ka chimh lai, Jesuh lawng bawm kho tu a si. Van lei kuthlir in thlacamnak kan nei lai. Kuthlir nih a sawh duhmi cu ka santlai ti lo, ka bawm ko ti a langhnak si caah surrender a langhnak si. Bawipa, tuchun ni can ah keimah nun ka hmang ko ti in Bawipa sawm in au tuah hna usih, thla kan cam lai. Oh hallelujah, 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 Hosanna. A nungmi ka Pathian Bawipa, na sinah kai lawm. Tuchun ni Bawipa damnak na kan pek i Bawipa Pathian na tlang thiang kan rak kai kho i na sinah Bawipa bawmhnak hal in le thlacam kho ding in damnak na kan pek caah Bawipa na sinah kai lawm. Hallelujah, hallelujah, Bawipa na sinah kan lawm e. Harnak chungin Bawipa a kan chuah khotu ding cu nangmah lawnglawng na si i vansannak chungin Bawipa a kan teipiak khotu ding cu nangmah lawnglawng na si. Ka Bawipa, nangmah cu kan nunnak ai thlak hram law, nangmah nih Bawipa kan aunak kan theihpiak hram. Jesuh nangmah Bawipa Pathian kan in chimhnak hi nangmah nih kan cohlan piak hram. Nangmah lawnglawng bawm khotu na si. Nangmah cu Bawipa ding le fel tein Bawipa biaceihtu kan Pathian na si caah nangmah nih Bawipa kan umpi na kan hruai hram ko. Kan zeizong na si Bawipa, kan nunnak ah bia chim law, kan nunnak ah Bawipa lang hram ko. Hallelujah, hallelujah, sunpar le ngannak nangmah ta si ko na seh. Nangmah cu Bawipa kan le ah ṭang law, nangmah nih kan umpi hram. Sunpar le ngannak nangmah ta si ko na seh. Ka Pa, nangmah cu Bawipa in ke biaktu kan Pathian. Kan nunnak ah Bawipa i thlaktu kan Pathian, nangmah nih Bawipa kan umpi hram. Nang cu Bawipa kan nunnak ah bia kan chimtu kan Pathian na si, lam ah kan hruaitu kan Pathian na si. Jesuh Bawipa, nangmah nih Bawipa kan aunak kan theihpiak hram mu, kan dirpi hram ko. Jesuh Bawipa, tuchun ni caan ah nangmah nih zeizong vialte na kan teipiak ko lai, kan nun i kan hmang hram Bawipa, kan aunak kan theihpiak hram law. Bawipa hi mi vialte hna na hmai ka kun thler in thla kan camnak le kan in chimnak kan in aunak cu Bawipa nangmah nih na theih hrimhrim lai caan ni min thangṭha ko seh. Hallelujah kan piak hna lai. Kan bawmh hna lai a kan titu kan Pathian Bawipa nangmah na si. Ka hal lu a kan titu kan Pathian na si. Bawipa tu harnak chung kan in chimnak kan in aunak nangmah nih Bawipa kan theihpiak hram law kan hmuh hram ko. Ka Bawipa na sinah kan lawm tuchun ni kan pawngkam le Bawipa kan ram le kan miphun lakah hin kan tuar khawh lomi le kan ruah khawh lomi kan in khawh lomi kan lungthin a tuar khawh lomi harnak ruangah Bawipa kan i tong hna hi ka hmun ah kan rak um hna. Ka Bawipa nangmah tu Bawipa kan umpi hram law hi ka mun ah Bawipa pakhatnak ah hika rami vialte kan nun he kan cohlang law kan sualnak kan ngaithiam law kan hmurka a tling lomi hmurka lungthin ruahnak a ṭhalomi vialte Bawipa na hmaika kan in pe kan in bungh piak. Nangmah nih Bawipa Pathian kan hmuh piak hram law kan aunak aw hi nangmah nih Bawipa kan cohlang hram ko tiah na kut ah chan buin kan Bawipa Jesuh nih min in thla kan cam kan Pathian. Zapi kan ṭhu hna lai. Pathian biathiang ka rel ta lai. Harnak caan ah bawmh a duh zungzalmi hi hodah an si kan ti si ahcun Bawipa he aa pehtlaimi le Bawipa he a um pengmi an rak si i cu lakah cun Salm 46 ah zeitindah au kan ti si ahcun Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. A biathiang Bawipa na thlua kan chuahpiak ko seh. Aho khi dah a bawmh hna i aho khi dah hi chungin a khamh hna tiah kan ti si ahcun amah a mi le a fa harnak an ton caan ah khan cu thil vialte cu Bawipa nih a sianh hna i a pek ta ti kha kan nunnak ah a lang zungzal ding kan si. Bawipa dawtnak kan theih le cangka tein le amah he kan i pehtlaih i Thiang Thlarau kan tinco bakin ka duh ning paoh in vawlei cungah a kal lai ti khi a si lo. Zumtu fale hi a caan ahcun harnak kan tong tawn i Pathian mi le fa siangpahrang hna zong hi an hram ruangmang tawn. Cu chung cun Bawipa an auh si ahcun Bawipa nih a khamh hna i amah he an i pehtlaihnak kha fek chinchin in sullam a neimi le a sunglawimi pehtlaihnak ah Bawipa nih a hmenter tawn hna ti kha kan nunnak kan philh hna lai lo. Tuchun ni caan ah hika hmun ah thlacamnak program a si caah bia tampi kan chim in caan kan la hrimhrim lo sermon lei ah kan kal lo nak ding caah thla kan cam ṭhan rih lai i atu chun caan ah thla kan cam ṭhan dingmi keimah nih kan hruaimi hna sorry thawngthanh ka tuah sual caah minung pali kan si nain minung pakhat kha a rat khawh lo caah kanmah pathum nih minute 30 fai cio te khin kan rak hman lai i minute 15 kha a herhmi tete caan ah lak khawh kan i zuam hna lai. Cucu hika hmun ah keimah nih kan hruaimi hna caah cun thla kan cam dingmi atu kan ram le miphun caah nunnak a liammi caah thla kan cam lai. Anih khika khin a nunnak ai pe timi Facebook rel cu aw a si tiah kan lanh ta ko natein nanmah chungah i beh hmanh. Nangmah ṭang bak ah i beh hmanh keimah ṭang kaa beh hau cu. I lai ah hin mi cheukhat nih cun Facebook kan zoh i kan it ta tawn tiah an ti ve lai natein atu ah hin cun trauma timi thinphan thlalaunak tampi lungthin chung a luh tikah hin keimah pumpak nih kan intuarmi cu ka temmi cu tam tuk ka zoh ngam ti lo ka zoh huam ti lo. Keimah tiang kaa theih. Hi ka rel tuk tikah le aho siset ka theih lo zongah ka pawng ka kam a si komi nizan ti ni ah kan kalṭi kan umṭi komi lam ah kan auṭi komi le an auṭi komi an hawikom dawt an van tonmi thil a zoh tikah han cun ka fanu hawi le kom ka zoh hna. Kha mi pa te kha a nu le pa nih zeitluk in an zoh thla ve. Na fa nai zoh thlami kha zoh ve hmanh law. Siang nan kai lai hmanh ah muka angki na cawkpiak hna i keden nih na cawkpiak hna i luti nih an cinh sual lai tiah an ti ciomi hna kan ti ciomi hna fanu fapa thingtang ramtang ah van um ko cu zeitluk khin dah a fah timi lungput khin kan nunnak ah khin Pathian sinah bawmhnak kan halpiak hna lai. Cucaah cun hika hmun ah kan cam dingmi nunnak a liammi Kawlram pumpuluk ah nunnak a liammi kan hngalh khawh tawk. An min cun kan char khawh liam lai lo caah a khua tal cun char khawh i zuam hna usih law kan aunak a dih tuan kha kan tar ka si hlah seh. Tlaco mo tein Pathian chim ko hna usih. Cucu hika hmun ah thla kan cam lai. Cun a liamtakmi hna an chungkhar la zong kha Bawipa nangmah nih hnem hna law an tuarmi an thihnak an lohnak harnak an tonmi zong vialte hi Bawipa hmailei caan ah tiin nangmah nih an innchungkhar kha an kan kal te lai i nikhat khat cu an kut kan tlaih te hna lai. Minmei a ṭian tikah cun an kut kan tlaih hna lai. Nanmah maw nan rak si ko tiin kan tuah hrimhrim hna le na tuah ve te ko lai tiah keimah lawng nih ka ruah. Cucaah cun kha hna pawl an lungput le an fahnak zeizong vialte kha nangmah ṭang ah i beh law cuticun Pathian sinah thlacamnak kan nei lai. Hika hmun ah harnak caan ah a kan bawm zungzaltu Pathian kan nei i harnak caan in harnak kha teipiak riangmang in tuar lo ding si loin harnak chungin lungdaihnak a kan pe khotu Pathian kan nei. Cu kan lungdaihnak cu chaw le va ruang a si lo, neih le chiah ruang a si lo, amah Thiang Thlarau nih a kan pek dingmi a si caah kan campiak dingmi hna nunnak a liam in chungkhar vialte caah thla kan cam lai i an kaltakmi chungkhar caah a pahnihnak thla kan cam ta hna lai. Siahcun atu le tu dir a har upa zong kan tam caah nangmah na sirem ning tiin na duh le dir ta ko na duh le na khuk i bil ko Pathian sinah thihnak a tongmi nunnak a kan liamtakmi vialte mitthlam ah cuanter in Pathian sinah bawmh hal in thla cam tuah hna usih. Thla kan cam lai. Bawipa, kan nangmah loin Bawipa Pathian kan kal kho lo i nangmah loin Bawipa Pathian kar kan hlang kho hrimhrim lo. Ka Pathian aw, tuchun ni caan ah hin nangmah nih Bawipa kan aunak kan theihpiak hram ko. Bawipa, nangmah nih kan hmu hram ko, nangmah nih Bawipa kan theihpiak hram ko mu. Minung nih Bawipa hnemh zia kan i thiam lo i minung nih Bawipa thazaang in neihchiah chawva in lungdeinak kan i pe kho lo. An kong kan ceih tikah Bawipa lung a fak chin lengmang i Bawipa Pathian an sining kong kan chim tikah Bawipa ngaihchia chin lengmang. Ka Bawipa, nangmah nih Bawipa kan hmu hram mu. Bawipa nangmah nih Bawipa kan cohlang hram mu. Bawipa nangmah nih kan hmu hram mu. Tuchun ni caan ah Bawipa kan ram a buai ruang le uknak Bawipa an lak ruang lungfah in Bawipa thihnak a tongmi vialte a nunnak a pemi vialte an ca thla kan cam upatnak kan pek hna. Ka Bawipa tuchun ni caan ah Bawipa an duh ruang a si lo an huam tuk ruang zong a si lo i Bawipa an i menh tuk ruang zong a si lo hi uknak ṭhalo an do ruangah Bawipa nunnak a liammi vialte nangmah nih Bawipa kan hmuh piak hna law Bawipa Pathian midang ca nun a pemi vialte na si ko ca nangmah nih Bawipa an nunnak kan cohlan piak ko hna ti an ca thla kan cam an kaltakmi chungkhar zong na kut ah kan in chanh hna ka Pathian nangmah nih Bawipa an fanu an fapa an zohthla tukmi hna le zeitik ah dah ka fapa te a zat lai i nu le pa ca sa na tlaih lai i ka paw ah ka cawmtu si lai i ka harnak tikah harnak kan ton tikah a kan chanhtu fapa an si lai tiin an i zohthla tuk ciomi hna nih Bawipa an chan tim hlan ah Bawipa an nunnak a liam Bawipa hi kan ruah tikah Bawipa lungthin a celh lo i hi kan hmuh tikah Bawipa lungthin nih Bawipa tuar ko rih ka Pathian nangmah ti Bawipa Pathian aw thlarau nak hnem hna law chawlava in Bawipa Pathian cit ti lai lo i neihchih an Bawipa Pathian a hnem kho lai lo hmurka nih Bawipa hnem kho hna lai lo i an lungfahnak hi Bawipa zeitik hmanh a dong kho ding si lo sihmanhsehlaw Bawipa kan ram le kan miphun le midang nih zalong tein nung kho hna si tiin Bawipa nunnak a pemi an si ko caah Bawipa nangmah nih Bawipa kan hnemh piak hna law nangmah nih kan hmuh piak hna law an nu le an pa le u le nau ṭa le far te ai ṭhenmi hna zong thlarau thianghlim nangmah tu Bawipa daihnak kan pek piak ko hna ti an ca thla kan cam sunpa le ngan nangmah ta si ko seh ka Bawipa nangmah nih Bawipa kan hmuh piak hna Jesuh nangmah nih Bawipa Pathian aw hi harnak zeizong vialte nangmah nih kan theih piak hna mu Bawipa Pathian an nunnak a liammi hi Bawipa Pathian sawh si rim la seh mu a cheukhat nih cun Bawipa an nupi in kaltak lai i an fano zong an kaltak hna i an nunnak a liammi an um lai Bawipa cheukhat nih cun an chan ṭim hlan ah khan Bawipa chungkhar in kaltak hna i unau in kaltak hna i an far tete an kaltak hna Bawipa ni sunglawi kan phan ṭhan te lai i liṭhani kan phan ṭhan te lai Bawipa min mei a ṭian tikah khan hnemtu ṭha bik cu nangmah rak si law tuchun ni caan ah Bawipa an temtuarnak zeizong vialte a tang rihmi zong hi nangmah nih Bawipa umpi law kalpi rih ko hna ti an ca thla kan cam nangmah nih Bawipa kan hnempiak ko hna lungdiriam tein le Bawipa duh ning te zong in Bawipa ai zohkhenh kho kan si hna lo i Bawipa ai kilveng khomi kan si hrimhrim lo ka Bawipa nangmah nih kan hmuh hram mu nangmah nih Bawipa kan theihpiak hram ko hna nangmah cu Bawipa Pathian kan zeizong na si kan himda lungpi na si Bawipa kan chim tikah kan lettu kan Pathian kan auh tikah Bawipa lungthin kekkuai kan auh si ahcun kan au ah kan theihpiaktu kan Pathian Bawipa nangmah na si. Tuchun caan ah Bawipa hika hmun ah hin zultu hna zong nih an van a san lio caan ah an i no i Bawipa thlichia tilet na daihter bantuk khan nangmah tu Bawipa daihnak kan pe hram ko. Bawipa Jesuh nangmah nih Bawipa kan theihpiak hram. Bawipa nangmah cu kan leh ṭang hram ko. Nangmah nih Bawipa ka nak kan theihpiak hram. Minung hnemhnak Bawipa tlin lai lo caah nangmah nih Bawipa Pathian tlinnak kan pe hram ko. Jesuh nangmah nih Bawipa an chungkhat vialte nangmah nih Bawipa Thlarau Thianghlim nangmah nih kan pe piak ko hna an ca thla kan ca. Sunpa nangmah ta cu ta seh. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kan mitthli a kan hmuhpiaktu, kan lungthin a kekkuai a kan hmuhpiaktu kan Bawipa, kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mitthli he thlaici a tuhmi nih cun lunglawmhnak faphal he an zul te an zun te lai. Tuchun ni caan ah na aunak ka aunak hi minung cin kan piak hi re a thei, tha a ba. Minung i theihpiak hi uhṭanhnak a tam. Bawipa nih a kan theihpiak i a kan cinken piak ah hin lungdi a riam bik zungzal. Thil ṭha kan tuahmi hi minung nih kan tuahmi hi cu uhṭanhnak a tam. Kan tuah deuhdeuh midang nih an kan dawt khawh lo ahcun lung a fak ṭhan. Sihmanhsehlaw kan tuahmi thil vialte hi Kolsa a ngan pathum chung bantukin kan tuahmi thil vialte hi Bawipa ca a si ko ti kan nunnak ah kan i chiah ding in na thlacamnak ka aunak kha van lei hoih in a thli zungzalmi thlacamnak si ko seh. Bawipa na chuahnak an pe ko hna seh. Pahnih voihnihnak thla kan cam ṭhan ta rih lai. Cu thla kan cam dingmi cu atu lio tuchun hi Kawlram ah Asian pawl zong an phak ni si i hruaitu timi ton an i timh cuahmah lio a si. Le zeitindah an ton hna lai timi kha ahohmanh nih kan thei kho lo. Anmah khuakhan ning ṭheo cu a tam bik cu a va kal ko lai va si ko sihmanhsehlaw kannih cun Pathian lung a tongmi thlacamnak tu in hika hmun ah kan au ṭhan rih hna lai. An i tonnak ah mi nih zeitluk in dah harnak an ton ve timi lungput kha an neih khawhnak ding caah Pathian sinah thla kan cam lai. I kannih kan hal dingmi cu kap khat lawng si loin NUG rianṭuannak zong Bawipa thluachuahnak pe law a nungmi si khawh nakhnga tiin le CRPH nih an dirpimi mi zapi ca zalonnak timi zong hi a fehfuan khawh nakhnga ding caah thla kan cam ko lai. Hal u a kan ti caah na duhnak kha ti kan chim zongah khan bia a si ko nain nangmah le keimah cu Bawipa ka tuahpiak ko ti kan rian si phot ta ko seh. Ka tuahpiak ta ko Bawipa tiah kan chim peng ko si cun kum 12 thi chuak cangmi nu zong nih pei a au tuk tikah cun kha vialte minung tam tuk lakah khan a ka tawngtu in um ko e tiah a theihtertu cu zeidah a si ti kha philh hna hlah usih. A van a sang tukmi 30 le kum riat tiang mi zengpa zong kha zei ruangah dah khatluk a tammi liang luangah salawh cingla unau peihtu rep zong a ngei lomi pa kha Jesuh he an vai ton hnga. A hngahnak a sau tukmi bawmh a herh tukmi kha takaw Bawipa nih a bawmh tawn hna cu. Nangmah le keimah cu hriamnam in kan teinak a si hrimhrim lai lo i fimnak kan tei kho lai lo Bawipa ṭhawnnak kan teinak si ko seh. Cu ahcun NUG rianṭuannak hi CRPH nih an hruai hna an kalpinak ah hin teinak an hmuh khawhnak ding caah Pathian sinah thla kan cam lai. I pahnihnak ah thla kan cam dingmi cu kan cam pah lila in kan hei peh ṭhan dingmi cu zeidah kan cam lai kan ti si ahcun atu lio ralbawi pawl SAC kan timi hna pawl rianṭuannak zong kha an lungthin Bawipa nih thleng ko hna ti Bawipa kan chimh ko hna lai. Kha Baibal zeitindah a um? Phungthluk 21 ka rel ta hmenh lai. Siangpahrang lungthin cu Bawipa kut chungah a ummi a si. Nanmah le kanmah kut a um ti lo cu. Atu lio ah kan ram ah siangpahrang ai timi vialte lungthin hi nangmah nih na uk kho lo keimah nih ka uk kho lo a ton zong kan tong kho fawn hna lai lo chim ruang zong an ṭha lo haku dah dah um zumhnak bak in kan chim ding cu Bawipa khi hna lungthin cu nangmah um ko caah tiah phungthluk bia 21 chungah ummi kha kan chimh hna lai nangmah kut chung ummi a si tilak kan zapi i menh hna usilaw kanmah nih Bawipa kan i pehtlaih ning lungput in Pathian sinah thlacamnak kan nei hna lai. Thlacam tuah usih. Hallelujah nungmi ka Pathian Bawipa Jesuh na sinah kai lawm. Bawipa tuchun ni ah nangmah sinah Bawipa kan ṭhu dir kho kan tlawng leng kho i Bawipa Pathian kan duh paoh hal kho ding in le kan duhmi bia chim kho ding in thluachuah na kan pe kan nunnak na kan hruai can na sinah kai lawm. Bawipa nangmah cu Bawipa kan lehṭang lo nangmah nih kan hruai hram sunpa le ngan nangmah ta si ko na seh ka Bawipa nangmah cu Bawipa kan thazaang si ko teinak a kan petu lam ah kan hruaitu Bawipa nangmah si ko nangmah nih Bawipa Pathian na kan umpi lai i vel na kan ngeih ko lai. Hallelujah Bawipa tuchun ni caan ah Bawipa kan ram ah mipi zalonnak kan hmuh khawh nak ding ca tiin NUG cozah zong Bawipa Pathian hmuh khawh lo in an dir cu hmuh khawh lomi cu Bawipa a tak in a langh te tikah cun Bawipa kan caah teinak a si ko lai ti ruahchannak kan nei caah kan thin a phang lo. Bawipa nangmah nih Bawipa an umnak hmun cio in a thi thup an um zongah innchungkhar an um zongah Bawipa an lungput an ruahnak nangmah na kan cohlan piak hram law ka Bawipa nangmah thawng hi rianṭuannak hi Bawipa mipi ca zalon da ding caah kan kalpi khotu khuakhan lai nih na sinak lai an ca thla kan cam i an ca Bawipa damnak pe hna law Bawipa an nunnak ah Bawipa Pathian ṭhawnnak pe hna law an thisen ṭhawnter law Bawipa Pathian an ruahnak ṭhawnter rih law nangmah nih Bawipa khuakhan khawhnak kan piak piak ko hna. CRPH zong nangmah nih Bawipa Bawipa Pathian hmuh khawh lo rian an ṭuan a lang lo aho set khi dah si ti Bawipa va fuh va pan awk kan neih lo zongah Bawipa nangmah ca hmutu kan Pathian nangmah na si khor chung komi Joseph zong siangpahrang dirhmun ah a dirter khotu nawl a pe khotu kan Pathian nangmah na si. Hallelujah nangmah nih Bawipa kan umpi nangmah nih Bawipa kan cohlang hram le kan theihpiak hram ko kan thazaang na si kan himnak lungpi na si teinak chungah na kan luhpi lai lam na kan hruai ko lai vel na kan ngeih na kan hruai ko lai ti kan theih caan sinah kan lawm sunpa le ngan nangmah ta si ko seh Bawipa tu chun ni caan ah nangmah nih Bawipa ka daunak kan theihpiak hram in Bawipa hi rianṭuannak hi Bawipa a sawh si loin a tak in a nungmi a tak in Bawipa nunnak ah Bawipa a langmi a tak in Bawipa Pathian nun a pe khotu sinak lai nang cu Bawipa kan le a ṭang law nangmah nih Bawipa ka daunak kan theihpiak hram ko sunpa ding kan ta si ko seh Jesuh na sinah kan lawm Jesuh na sinah kai lawm nangmah nih Bawipa Pathian nang cu kan thazaang na si kan himnak lungpi na si kan ṭhawnnak le kan cahnak Bawipa nangmah na si kilvengtu Bawipa nangmah na si hmuikhat tein Bawipa kan in chimh kan in aunak nangmah nih kan theihpiak hram Bawipa nangmah nih kan hmuh hram nangmah nih Bawipa kan dirpi hram ka Pathian aw nangmah cu Bawipa kan le tangtu kan Pathian na si nang Bawipa kan cohlan piak hram ko thla kan cam Bawipa tu chu ni caan hi hla hi hausat si kan thei tung lo Ho khi dah si tiin kan va tongh khawh ṭung hna lo. Ho khi dah si tiin Bawipa an zung zong kan theih ṭung lo. Minung ruahnak khan zeitindah a nun khawh lai? Minung Bawipa tuaktan ning ahcun zeitin khin dah tein a hmuh khawh lai? Sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah cu Bawipa, zeitluk hei ka vawlei cung khuazakip a ummi kan Pathian na si. Bawipa, tukhalpa David hmanh kha a hmutu kan Pathian nangmah na si ko caah le tu a cawknak in zumh awk tlak tein a cawknak ah khan nangmah nih Bawipa na theihmi a si ko caah nangmah hmang in Bawipa siangpahrang dirhmun a cawi khang khotu kan Pathian Bawipa nangmah na si. Ka Pathian tuchun ni caan ah hi ka hmun ah hin nangmah nih Bawipa ka daunak kan theihpiak hram mu. NUG rianṭuannak hi Bawipa khoika set khan dah um i khoika zawn khan dah um ho khi dah kan va tong lai ho khi dah kan va chimh lai tiin minung nih Bawipa kan hngalh khawh ṭung lo. Nangmah law law nih pei Bawipa nangmah an hmuh ko hna cu. Nangmah nih Bawipa Pathian na theihmi hna a si ko. Bawipa Pathian David zong kha tuu a khalhnak in ramlak in a lungput a hmutu kan Pathian na si i a miphun a dawtnak a hmutu kan Pathian na si i a pa tu cenghngia an seh tikah khan a chet ngam taktak tu lungput kha Bawipa nangmah lawng mi pei na rak hmuh ko kha. Nangmah nih na hmuh tikah cun a caan zat tikah Goliath zong teinak na pek i Bawipa Pathian kha Samson pa te mider ṭingṭiang te a si ko mi zong kha a caan zat tikah siangpahrang dirhmun ah le mi hruaitu ah Bawipa a chia khotu kan Pathian nangmah na si. Tuchun ni caan ah Bawipa hika hmun ah an um hmun in Bawipa Pathian a lang kho lo ri an ṭuan tikah hin khoika set khat ti kan hngalh hna lo zongah Bawipa chikkhat te an au tawnmi kha nangmah kan hmuh piak hna law anmah hmang in Bawipa Pathian kan ram ah zalennak zalonnak a len ṭhan khawh nakhnga nangmah nih damnak pe hna law an eimi tirawl ah nangmah nih Bawipa vitamin na vai phuang law sizung ṭha na thlop khawh lo zongah nangmah nih Bawipa tin dinmi zong kha thluachuahnak kan pek piak hna in damnak le nunsaunak kan pek piak ko hna tiah hruaitu vialte na kuat ah kan in chenh hna. Cu bantukin Bawipa Pathian CRPH an ṭuannak zongah nangmah nih Bawipa ampi hna Bawipa Pathian a zawn kan sawh kho lo a zeiset kan dah an zung si ti zong kan theih lo zongah nangmah nih cun a hmu khotu kan Pathian na si. Khor chung a tla cangmi Joseph zong na cawisan ko ṭung. Nangmah nih Bawipa na cawi hna si ahcun kan caah hruaitu vialte an si ko lai. Kan thin a phang lo. Bawipa Pathian kan in chimh tikah nangmah nih kan in auh tikah hin na kan leh hrimhrim ko lai, na kan theihpiak ko lai ti Bawipa Pathian kan ruahchan. Bawipa kan thin a phang lo. Hallelujah kan pek hna lai na kan ti. Bawipa Pathian nangmah ah ai hngatchanmi miphun kha zeitik hmanh na hlaw bal hna lo i an Pathian ah Bawipa a simi cu milunglawm an si na timi bia zong kha Bawipa Pathian kan miphun cungah tlunter hram law kan ram ah tlunter hram ko. Bawipa tuchun ni ah kan tong kho hna lo in a zeizawn kan hngalh khawh lo zongah nangmah nih Bawipa kan cin kan piak hna law a caan zat tikah Bawipa hi rianṭuannak a nungmi a fekfuanmi a mui a langmi a si khawh nakhnga nang nih pumpak cio thluachuahnak pe ko hna tiah ka naunak cu minung hmurka nih a tlitmi a chim thiam leng tiangin nang nih na kan theihpiak na kan leh na kan cohlan ko lai ti ruahchannak he kan Bawipa Jesuh nih min in thla kan cam kan Pathian. Siahcun step pahnihnak ah kan kal ṭhan hna lai i a pahnihnak cu Pastor Van Lian Bik nih a vun kan hruai lai. Khaka karlak te ah khan nanmah le kap nih mana bia ah chikkhat te thawng thanh ding maw Pathian nih a herhmi chim an fialmi hna tette khau nan neih sia khan cun rak kan chim u law caan kan on ṭhan te ko hna lai. Hika hmun ah Pastor Van Lian Bik Bawi Khrih min in kan sawm. Voihnihnak tiang thlacam dingin caan ṭha kan hmuhter tu kan Pathian hmasabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran tu bantukin kan ram a buai ruangah pakhat le pakhat ai thei kho lomi, pakhat le pakhat a ṭhuṭi kho lomi hna zong kan ṭhuṭi kho hna. Hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhatṭi kho hna. Biakinn ah hi bantukin kei te hna cu IBC biakinn te hna hin pulpit cung hi bantukin ka dir te lai ti hi voikhat hmanh ka ruah kho bal lomi a si. Pathian dawtnak thawngin hin ni caan ah nan hmaika Pathian nih caan a ka pek ve i ka lei ah HCNF hruainak in kan upa le pawl hna nih khua an khan lairelmi chungah caan zong hi bantukin a ka hmanter ve tu a nungmi ka Pathian le HCNF lei kan upa pawl hruainak kan kan upa le an dihlak cungah lunglawmnak tampi ka nei ti kha hmasabik ah vun chim ka duhmi si. Le nihin ah thlacam kan kal hlan deuh te ah ka biahram ka domh duhmi hi Pu Hrang Nawl a bia in ka bia hram ka thok lai i Pu Hrang Nawl nih bia a vun chimmi pakhat thazaang ka lak tukmi pakhat cu zeidah si ti ahcun phaisa hi ka nei lo ee a ti. Phaisa cu ka nei lo natein phaisa a neitu a nungmi Pathian ka nei ee ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hin ah phaisa a neitu zeizong vialte a tuah khotu Pathian kan neih hi i lawmhpi ko hna usih. Nihin ah kan ram ah a buai tuk ko. Kan ram hi lungrethei vansang in a si ko natein kan ram vialte cungin nawl a ngeitu a nungmi Pathian kan neih hi mi van ṭha taktak kan si caah cu a neitu kan Pathian sinah cun nihin ni ah bawmh kan halmi hi a si. Bawmh kan halnak kan aunak hi Pathian nih a caan a phan tikah rian a ṭuan lai i a cawlcang lai i a caan hmaan ning tein kan herh ning in rian a ṭuantu Pathian si ko lai ti kha nan sinah hmasabik in vun chim ka duhmi a si. Kan Pathian cu a caan hmaan te rian a ṭuantu si i zeitik hmanh ah a tlai bal lo, zeitik hmanh ah ai hnamhnawh bal lo i amah le sining tein a caan ning tein rian a ṭuantu kan Pathian si. Hallelujah. Cu Pathian sinah voi hnihnak in thla kan cam ṭhan hna lai i part step 2 thla kan cam hlan deuh tiah Bible ca ka vun rel ta hna lai i Bible ca ka vun rel lai. Tuni ah kei thlacam dingin hruai dingah an ka pekmi hi pakhatnak ah thongtla le a tli a zammi hna an luatnak ding caah a si. Pahnihnak ah UN lei UN lei rianṭuannak UN lei nih vawleicung pumpi in rian an ṭuannak ah kan Kawlram caah hin biatak te bia an chim an cawlcanghnak ah a kong ṭhe biatak tein phaw i an rianṭuannak zong an awngmin khawhnak hnga le teinak an hmuh i kan ram caah ṭha bik in rian an ṭuan khawhnak hnga ding caah kha a si. Thumnak ah CDM a lutmi hna nan hmaika CDM tiah ka vun chim tik ah hin a nuam zong kha nuam pah ti lo. Kannih hmundang lei cu deirel alfi tiah kan ti cang i zei ruang tiah cun atu hi ka rami chung zong ah hin zei kan ti lai, dalan an ti maw, khat hna kha kan ṭhu ve sual lai caah khan biakinn kan chuah dih te hna khan CDM lutmi ho dah si tiah keimah hna nan ka hal sual lai caah deirel alfi tiah ka vun chim ko lai mu. Kha pathum dak ah thlacam ding a vun si lai i thla kan cam hlan deuh te ah Pathian bia in thazaang kan la ṭi hmasa hna lai. Matthai thawngṭha ngan pariat Matthai thawngṭha ngan pariat a hme 23nak theo in ka vun rel lai. Jesuh cu lawng chungah cun a lut i a zultu nih khan an zulh. Chikkhatte ah khin thlichia a hrang ciammam i tilet nih lawng cu a khuh. Sihmanhsehlaw Jesuh cu aa hngilh. A zultu cu a sinah khan an va kal i an ṭhang i, "Bawipa, kan khamh tuah, kan thi dih deng cang la, kan thi dih cang lai hih," tiah an ti. Jesuh nih cun, "Zeicahdah cuti lawmmam cun nan thin a phan? Nan hei ka bochan lo hringhran dah?" tiah a leh hna. Cun a tho i thli le tilet cu nawl a pek hna i dai zilzial tein rili cu a um ṭhan. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Le Matthai thawngṭha a ngan pariat a hme 23nak kan vun zoh tikah voikhat cu Jesuh Khrih le a zultu pawl khual an tlawnnak ah Galilee rili pawngah minung tampi kha a cawnpiak hna i cu a vun cawnpiak tlawmpal ah khan Jesuh Khrih nih Cu Galilee rili hin khat lei ral ah khan kal dingah a zultu pawl hna kha a vun chimh hna i cu an vun kal lawng chungah cun Jesuh Khrih kha a lut. Judea zultu pawl hna kha lawng chungah cun an vun lut i nuam taktak in khatlei rili i khatlei ah khan kal ding khan an vun i timhlamh. Cu an vun i timhlamhnak ah cun a zultu pawl an ruah ning hin kan Bawipa Jesuh Khrih cu zeizong vialte tuah khotu si. Mithi hna a thawhter, mu mi thong tampi rawl hna a dangh ti kha an mithmuh in Jesuh Khrih nih rian a ṭuanmi kha an hmuh an theih tikah hnangamnak hi tampi zultu pawl nih hin an neih. Lawng cun an vun i timlam i an kal taktak tikah Jesuh Khrih cu lawng kan te ah khan a it ee, ai hngilh ee ti Baibal nih. Ka mitthlam khin ka hei cuanter chun i zultu pawl Jesuh Khrih he khual an tlawn ṭi hin cun zeitluk tiang khin an vai nuam ha. Jesuh Khrih nih harsatnak pakhat hmanh hmuhter loin nuam taktak in khual a tlawnpi hna, a cawlcangpi hna mi kha ka ruat chut tikah zultu pawl nih cun an hna ngam tuk lai ti hi ka ruah ko, ka zumh. Le lawng chung hna hin Peter hna ka cu hla phunphun hna zong he sa pah ko lai tak ruah. E atu kan nih zei kan ti lai revival hla kan ti maw e vanzai awn fanu fapa rual hna tho si law Bawipa thangṭhat usih ti hna kha phunphun in lam bu in heh tiah hla hna sak pah in rili cungah khual an tlawng ko lai tiah zumhnak ka nei. Asinain hika zawn te ah thazaang vun la ṭi hna sih ti ka duhmi cu cuti i an kal cuahmah lio ah khan thlichia tilet a vun tho a ti. Thlichia tilet a vun tho i zultu pawl nih hin zultu pawl hi anmah le tikhawh tawk in ngatlaitu an si bantukin cu thlichia le tilet a vun thawh bak ah hin anmah le an thiamnak an thazaang i rin in thlichia le tilet tho in luatnak ding caah an cawlcang. An vun cawlcang lengmang i a donghnak cun an luat kho phun a si ti lo. An lungre a thei i an lawng kha rili chungah pil hnek kha ai tim. An lungre a thei, an van a sang i a donghnak ah Jesuh Khrih kha an va hlauh tikah Jesuh Khrih an vun hlauh i Jesuh Khrih nih thlichia le tilet cu nawl a vun pek i thlichia le tilet cu dai zilzial tein a um ṭhan ee tiah Baibal ah kan hmuh telmi si. Kan Pathian min thiang thangṭhat siseh. Nihin ah hin chim ka duhmi cu Jesuh Khrih a neimi kan si ko na tiin zultu pawl cu Jesuh Khrih nih an pawng te ah a um hnawh ko na tein Jesuh Khrih an sawm hlan chung paohpaoh cu lungretheihnak in an khat. Nihin ah nang le kei zong hi Khrih Jesuh thlarau a neimi kan si kan ti no kan ko na tein Jesuh Khrih kan sawm ve lo le bawmtu thiang thlarau kan sawm ve lo sin cun kan pawng kan kam i ai let cuahmah mi thlichia tilet tuk kahnak hi nihin ni ah na hmuh tikah lungrethei vansang na khat ve ko lai. Sihmanhsehlaw zultu pawl nih cun an pawng te ah a ummi Jesuh Khrih cu an vun sawm i an vun hlauh taktak tikah Jesuh Khrih nih thlichia le tilet cu nawl a pek i dai zilzial tein a um ṭhan bantukin nihin nang le kei zumtu mi le fa hna nih kan neihmi Jesuh Khrih bawmtu thiang thlarau a kan thlahpiakmi hi sawm zungzal hna usih law nihin ni ah vawlei lungretheihnak harsatnak i tuk i kahnak vialte kan lungre a kan theihtertu hi Jesuh Khrih nih rian a ṭuan a si ahcun kan ca hrangah chikkhat ah a daihter khotu hi a nungmi kan Pathian a si ko lai ti kha nan sinah thazaang vun pek ta ka duhmi a si. Cucaah nihin ah kan luatnak ding caah zei dangdang si lo amah a nungmi Pathian lawnglawng si caah kan Pathian sinah sawm ṭhan ko hna sih ti kha a hmasa bik ah vun sawm ta ka duhmi a si. Thlacamnak ah lei kan kal lai i nihin ah a pakhatnak ah thongtlami le a thli a zammi hna caah thla kan cam hna lai. A thli a zammi siseh, thongtlami hna siseh, 2016 lio ah Meithila ah rian ka ṭuannak ah Christmas ah hin thongtlami sinah thawngṭha chim in kan kal i Cu ahcun thongtla thongtlami pawl hi an tam tuk meithila khin thongtlami an tam tuk. Cu i an thinlung taktak i an duh cemmi cu hi thonginn ah hin a rauh hlan ah ka luat khawh nak hnga ding cah ti kha an thinlung ah an ruah cemmi pakhat a si. Nihin kan pawng kan kam ah kan ram ṭhat lo ruangah tlaihkhihnak in thong a tlami tampi an um i minung lei kap tuak ahcun biaceihtu hna nih bia cu an ceih ko lai. Nihin ah an cawlcanghnak ah hin Thiang Thlarau ai tel lo hin cun san a tlai lo. Atu kan ram a chini ah hin upadi a cungah upadi a cungah hin nawl ngeitu an ummi cu nawl ngeitu nih an duhnak ri tiang paohpaoh kha an samh khawh thongtlami caah hin cu pawl hna i an thinlung a thlengtu hi a nungmi kan Pathian si. Hallelujah. Cucaah thongtlami hna ca le ral a zammi hna caah ralzammi hna caah thla kan cam hna lai i kan thinlung dihlak in Bawipa sinah bawmh hal ko hna usih. Hi thongtlami hna nih atu lio i an thinlung ah an ruah bik cemmi cu zeitindah hi thonginn theo in ka luat khawhnak si lai ti kha si ko. Nang le kei cu atu tiang hin Pathian zaangfahnak in kan inn le kan lo te ah ihphah cungah kan it rih ko. Thongtlami hna khi na mitthlam ah cuanter chut hna law i an duh caan an it kho lai lo. An rawlṭam caan ah duh paoh in ei kho lo. Zeitluk tiang in dah an harsat timi hi na mitthlam in cuanter ve law. Cu lakah nawlngeitu hna nih an tuk an hrem hna ti ahcun zeitluk tiang in dah a fah. Cucu zeidang dang ruang si loin kan ram a ṭhatnak ding caah an i zuam venak ruangah a si. Nihin ah an i zuamnak hi Bawipa nih theihpiak hram seh law nihin zumtu mi le fa hna nih thla kan camnak hnga dingmi zong hi Bawipa nih kan theihpiak hram seh. Caan rau lo tein luatnak an hmuh khawhnak hnga ding caah thla kan cam hna lai. Ramchung thingchung ah a zaammi kan hawidawt hna an caah philh lo te thla campiak rih hna usih. Nihin ah chungkhar ah nang le kei cu lunglawm tein rawl kan ei kho rih. Ramchung hna i a zaam a tli zaammi hna hi ruat ulaw Kachin ram hna zeitluk tiang dah an tam cang. Hmun dang ka dang ah zeitluk tiang dah ralzaam an tam cang. Ramchung an um, ruahpi sul, fikfa hrang, ihnak um lo, i dawrnak um lo, lungrethei taktak an um i um ṭhutnak hin lungrethei an si, ei le din kong ah lungrethei an si. Cucaah ralzammi hna ca zongah Pathian sinah thla kan cam hna lai. Hi pahnih hi kan zate a dir khomi paohpaoh cu Pathian ṭihzahnak he dir hna usih law Pathian sinah bawmh kan halpiak hna lai i caan rau lo tein thongtlami hna nih luatnak an hmuh i ram chungah zami hna nih an harsatnak Bawipa nih a theihpiak i a lamkip in bawmtu a thlahpiak khawh nak hnga ding caah Pathian sinah thla kan cam hna lai. Pathian ṭihzahnak te he dir hna usih. Kan zate Pathian sinah hi pahnih he thla cam hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A sunglawi tukmi Jehovah kan biakmi kan Pathian, ka Pa, na min lianngan thangṭhat si ko seh. Nihin ah Bawipa, nangmah nih na kan dawt i na dawtnak le na vel thawngin Bawipa kan Pathian, tuchan zongah Bawipa kan ram le kan miphun chungah harsatnak a tongmi Bawipa ralzaam hna caah Bawipa na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Ka Pa, an um an ṭhutnak hi Bawipa ruat tikah Bawipa kan Pathian fikfa hrang ruahpi sul ni nih a linh hna. Bawipa an rawl ṭam an ti hal i Bawipa harnak an ton tikah Bawipa kan Pathian zeitindah Bawipa rawl kan ei khawh lai? Zeitindah ti kan ding khawh lai? Zeitindah hi bantuk hin hi le hmun le hma ah hin Bawipa kan luat khawh lai tiah lungrethei vansang in Bawipa bawmh hal in Bawipa kan Pathian an vakvai cuahmah. Nihin ah ka Pa, nangmah tel lo hin cun Bawipa kan Pathian, hi ralzaam hna nih Bawipa kan Pathian luatnak pakhat hmanh hi Bawipa an hmu kho ti lo. Ka Pa, nangmah kan in sawm i nangmah Thlarau Thianghlim Bawipa bawmh hal ding in Bawipa nihin ah Bawipa na fale hna nih kan au ṭhan. Thiang Thlarau, nangmah kan in sawm. Nangmah nih Bawipa, hi ralzaam hna an thinlung ah Bawipa hnemtu nangmah rak si law, Bawipa kan Pathian, an harsatnak ah Bawipa bawmtu Bawipa nangmah rak si law, nihin ah Bawipa kan Pathian, an rawlṭam caan ah Bawipa rawl a chantu ka Pa nangmah rak si ko ti na sin zaangfah hal in thla kan cam. Hosana, a nungmi Bawipa, nangmah lo hin Bawipa kan himnak pakhat hmanh hi Bawipa um ti lo i Bawipa kan luatnak hi Bawipa pakhat hmanh um ti lo i nangmah Bawipa na cawlcang lo hin cu Bawipa kan Pathian ralzamnak zong Bawipa kan Pathian rawlṭam tihal in Bawipa an thi cuahmah. Nihin ah Bawipa nangmah lo cun Bawipa kan himnak le kan luatnak pakhat hmanh um ti lo i cu chungah Bawipa na mi Israel hna nih harnak an ton tikah Bawipa nangmah an in sawm i an harsatnak vialte chungin Bawipa nangmah nih luatnak na pek i Bawipa ti le rawn herhmi chungah Bawipa nangmah nih na cawmkin bantukin Thiang Thlarau ka Pa nangmah kan in sawm i cu Thiang Thlarau nih Bawipa an cungah rian ṭuan law Bawipa an lungretheihnak ah Bawipa an thilritnak Bawipa a changtu le Bawipa an vansannak ah Bawipa kan Pathian umpi a hnemtu ka Pa nangmah rak si ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Maw nungmi Bawipa, an rawl ṭamnak ah Bawipa kan Pathian, ti le rawl bawmchantu ah Bawipa nangmah i phuang law, Elijah sinah Bawipa kan Pathian rawl ṭamnak ah Bawipa nangmah nih kharuah hal in langah hna zong Bawipa na thlahpiak hna. Nihin ah Bawipa kan Pathian, harsatnak a tongmi, lungrethei vansannak a tongmi, Bawipa ralzamnak ram chungah Bawipa thlizami vialte hna an rawlṭamnak ah Bawipa nangmah nih Bawipa kan Pathian ti le rawl pe law Bawipa a bawmchantu zong tampi Bawipa kan thlahpiak ko tiah na sinah Bawipa zaangfah hal in thla kan cam. Ka Pa, bawmtu nangmah kan in sawm. Bawipa kan Pathian nangmah hmang in Bawipa kan Pathian miphun dihlak zong Bawipa kan hmang chin law Bawipa hi harsatnak a tongmi hna Bawipa kan Pathian caan rau lo tein Bawipa an thilrit a changtu ah Bawipa bawmtu zong tampi Bawipa na kan thlahpiak lai ti kan zumh caah na min liangan kan in thangṭhat. A lamkip in Bawipa kan Pathian nihin ni tiang Bawipa ralzam hna caah Bawipa rian a ṭuantu chawleva Bawipa a pechantu vialte an ca zong an sin thla kan campiak hna. An rianṭuannak zongah Bawipa nangmah Thlarau Thianghlim in Bawipa umpi hna law Bawipa an rianṭuannak zongah Bawipa hlawhtlinnak thluachuah pe law hi bantukin Bawipa harsatnak zaang zaangfahnak le zawnruahnak te he Bawipa an chaw le va Bawipa a pe siangtu innchungkhar pumpak an dihlak cungah Bawipa a thar in na thluachuahnak phan ko seh. Nihin ni caan ah Bawipa kan Pathian culawng si loin Bawipa thongtlami hna ca zongah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Kan Pathian atu lio ah Bawipa hremnak le tuknak zong Bawipa kan Pathian aw a fahnak Bawipa an innak caan tampi um lai. Nitinte Bawipa kan Pathian an pawngkam ah Bawipa an ral a simi nih Bawipa an tuk an vuak caan zong Bawipa tampi um ko lai. Bawipa an tlerkhawn caan zong tampi um lai. Bawipa kan Pathian hrem caan tampi um lai i nihin ni ah Bawipa zeitindah ka luat khawh lai tiah Bawipa lungrethei le awlokchong in Bawipa kan Pathian bawmh hal in Bawipa a vakvaimi le Bawipa an thinlung ah Bawipa kekkuaimi minung tampi thonginn chungah Bawipa an um. Ka pa nihin ni ah Bawipa nangmah na si Bawipa rian na ṭuan lo hin cun hi thongtlami hna zong hi Bawipa kan Pathian na fale hna nih zeihmanh Bawipa kan tuahpiak khomi um lo. Bawipa kan bawmchan khomi pakhat hmanh um lo. Bawipa ni sinah zumhnak in Bawipa thla kan cammi te hi zaangfahnak tein Bawipa kan theihpiak law nihin ah Bawipa thong a tlami hna nih caan rau lo tein Bawipa luatnak an hmuh khawhnak lai Bawipa na sin a zaangfah hal in thla kan cam. Bawipa Paul le Silas Bawipa kan Pathian thonginn chungah Bawipa an umnak ah nangmah an in bochan i zumhnak in Bawipa na sinah thangṭhat nun in a sunparnak an langhter tikah na Thiang Thlarau rianṭuannak thawngin cu thonginn chung theo in Bawipa luatnak a petu kha nangmah na si bantukin nihin ni ah na mi le na fa hna nih thongtlami hna ca Bawipa zumhnak in sin thla kan camnak hi nangmah nih kan theihpiak law caan rau lo hrimhrim ah Bawipa thongtlami hna nih luatnak an hmuh khawhnak lai na sinah bawmh hal in thla kan campiak hna. Kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Na sinah Bawipa thla kan cam kan aunak a tak in Bawipa na kan leh lai ti kan zumh ca kan i lawm tuk ti bu in Jesuh na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zate kan ṭhu hna lai. Pahnihnak ah thla kan cam hnga dingmi hi UN lei rianṭuannak ca thla kan cam hna lai i UN lei thla kan an rianṭuannak ah Nihin ni tiang ah hin zeihmanh hi kan ram ah rian an ṭuanmi hi a tak in kan hmuhmi hi a tlawm ngai rih. Kanmah mibupi nih kan duh ning hin cun UN nih biatak tein meeting an tuah lai i kan ram ah biatak tein action an lak lai i mibupi zong tlukpi in harsatnak tong theng loin UN nih ṭavuan a kan lak piak dih lai tiah kan thinlung hin a rak um. Sihmanhsehlaw UN hna kan i bochannak zong hi atu ah hin zei ngaingai rian an ṭuanmi kan hmuh lo tikah kan thazaang a der ngai. Le Dr. Sasa nih UN lei ah bawmh a hal hramthok ah tlamtling deuh lo ti R2P hna vun sawm tlamtling ṭhan lo a donghnak ahcun a thinlung ah Pathian bia a rami cu nannih cu vawlei ceunak nan si timi kha Dr. Sasa thinlung ah a langmi si. Dr. Sasa zong hi Pathian ai bochan tuk dara kan rak ti bu ah vawlei lei i UN hna R2P hna kha a rak i bochan deuh ko cu hramthok cu. Asinain atu ah R2P siseh UN lei siseh zeiti ngaingai in action an lakmi kan hmuh lem lo tikah Dr. Sasa zong hi a lung a dong i a donghnak ahcun kanmah tein i runven dingah timi kha bia a donghtermi khi a si ko. Le ka chim duhmi cu zei dah si ti ahcun kan thinlung nih UN hna kan rak i bochan deuh sual a si ahcun Khrihfa zumtu mi hna nih Pathian nakin UN hna kha kan thinlung ah a um deuh sual si hin cun kan zumhnak hi a palh deuh cang tinak si. Kannih teinak kan hmuhnak hnga ding ca hin cun vawlei hriamnam, vawlei UN hi si theng lo. Teinak kan hmuhnak hnga ding ca hin cun a nungmi kan Pathian kan i bochannak thawng hin si ko lai. Cucaah tucaan zong ah hin UN lei ca zong ah Pathian sinah thla campiak rih ko hna usih law UN an thinlung ah rian a ṭuantu a nungmi kan Pathian Kan Pathian nih UN hna hmangin rian a ṭuan lo thlua a chuah lo si ahcun zeihmanh kan i bochannak hi san a tlai lo. Cucaah Pathian sinah bawmh hal in thla kan cam hnga dingmi cu UN hna thinlung ah Bawipa nangmah nih rian ṭuan ko ti zong kha thla kan cam hna lai. Kha Kan i bochanmi kan UN hna, kan i bochanmi kan R2P hna, kan i bochanmi USA hna, zeitluk hmanh kan sawm len zongah nihin ni tiang hi an cawlcang lo. A donghnak cun Mirang holh kan i hlan si ahcun mi cheukhat nih cun UN timi cu United Nation an ti. Atu cu mi cheukhat nih cun United Nothing an ti. Le zeihmanh a si lomi ram huappi hruaitu tiah atu he min an pek cang. Zei ruang tiah cun kan duh lak ah kan herh tuk lio ah rian an ṭuanmi kan hmuh lem lo caah khan zei ah an rel ti lo. Ka chim duhnak cu Pathian nih UN hna thlawh a chuah i Pathian nih UN hna an thinlung ah bia a chim a si lo ahhin cun UN hna kan i bochanmi hi pakpalawng si. Elijah biakṭheng cu buar ko hmanh sehlaw zeihmanh lo si ko hmanh sehlaw Bawipa a sawm i Bawipa Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ciammam i Elijah biakṭheng ah mei a al. Moses a ṭhiangṭhonh hi zeihmanh a si lo. Ṭhawnnak pakhat hmanh um lo ṭhiangṭhonh ah. Bawipa nih thluah a chuah i rili sanpi hmanh kha cheu nih a cheutertu kha ṭhiangṭhonh si. Kum saupi a mit a caw cangmi kha Jesuh Khrih he an vun i tong ciammam i cep vawlei cep khi zeihmanh ṭhawnnak zong um lomi Jesuh Khrih nih vawlei cep te kha ai lak i thlaw a chuah i mitcaw pa a vun benh i khua a hmu. Hallelujah. Nihin ah kanmah lei kap i Jesuh Khrih a nungmi Pathian hrial in vawlei minung hna kan i bochan menmen si ahcun pakpalawng si. Sinain Pathian bochan bu tein UN hna kha thla kan campiak i Pathian mang in UN kha thluah a chuah a si ahcun chikkhat ah action an lak khawhmi si. Hallelujah. Cucaah tucaan zongah UN caah rian thla kan campiak hna lai i Pathian nih an cungah khuaruahhal in rian a ṭuan i an thinlung ah bia a chim i UN hna zong Pathian nih thlua a chuah i kan ram ah a rannak bak in rian a ṭuan a cawlcangmi an si khawh nakhnga ding caah tucaan ah thla kan cam ṭhan hna lai. Le kan zate in kanmah le kan seremnak ding cio khan UN hna cun kan ram ah a lam kip in rian a ṭuantu upa vialte hna caah thla kan campiak hna lai i Pathian nih an cungah rian a ṭuan i Pathian nih thlawh a chuah i kan ram ca hrimhrim ah ai hmangmi an si khawh nakhnga ding caah kan zate in UN le a lam kip in rian a ṭuantu upa vialte hna caah thla kan campiak hna lai. Kan zate Pathian sin thla cam ṭhan hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A sunglawi tukmi Jehovah kan biakmi Bawipa, na min liangngan kan i thangṭhat. Bawipa, nihin ah Salm caṭialtu nih Bawipa kan Pathian bawmhnak hi minung hna a rak ruah i bawmhnak hi Bawipa kan Pathian minung pakhat khat sin hna sinah Bawipa a ra lai ti hna hi a rak i ruahchan. A donghnak ah sihmanhsehlaw bawmhnak cu Bawipa sinah ra lai tiah Bawipa nangmah sinah an thangṭhat ṭhan i a chim ṭhan bantukin nihin ah Bawipa na mi le na fa hna nih na sinah Bawipa kan hramthawk ahcun Bawipa kan Pathian minung hna ram ṭhawngṭhawng hna hi Bawipa kan i bochan tawn i Bawipa kan i bochanmi hna nih hin Bawipa zeihmanh hi Bawipa rian an ṭuan lo caah a donghnak ah Bawipa kan lungre a theitu ah Bawipa rak cang ṭhan tawn. Nihin ah zongah Bawipa kan Pathian aw minung i bochannak in Bawi bochan ṭha deuh Bawi bochannak in na nungmi Pathian i bochan a ṭha deuh tiah Bawipa na kan cawnpiak bantukin na mi le na fa hna nih Bawipa nihin ah Bawipa zeidang dang ah Bawipa kan i bochanmi a um lo. Kan Pathian kan i bochanmi cu Bawipa nangmah lawnglawng na si. Bawipa zeitik hmanh ah a kan deu lotu, zeitik hmanh ah a kan hleng lotu, zumhtlak in a bia ning in Bawipa rian a ṭuantu Bawipa nangmah na si caah na min liangngan kan in thangṭhat. Maw nungmi Bawipa, tucaan zongah kan ram caah Bawipa kan Pathian, aw nangmah nih hin Bawipa a herh ning in rian na ṭuan lai ti kan zumh. Bawipa na bia chungah Bawipa kan Pathian ṭhiangṭhonhnak cungah Bawipa ai phuangtu le Bawipa kan Pathian langah hna sinah Bawipa ai phuangtu le Bawipa cep hna sinah Bawipa ai phuangtu kan Pathian nangmah na si. Nihin ah Bawipa nangmah nih thlua na chuah si ahcun Bawipa kan ram hi Bawipa chikkhat te ah Bawipa kan ruah lo tukmi Bawipa kan Pathian kan tuaktan lo tukmi hna hmang in Bawipa nangmah nih rian na ṭuan ko lai. Cucaah tucaan zongah Bawipa na sinah bawmh hal in thla kan cammi cu kan UN hna Bawipa ramkip caah Bawipa kan Pathian rian a ṭuan khua a khang lai reltu hna caah na sinah Bawipa bawmh hal in thla kan cam. Kan Pathian nangmah nih Thlarau Thianghlim in Bawipa an thinlung ah Bawipa cawlcang rian ṭuan law kan Pathian nihin ah hi UN nak khan lairelnak i Bawipa nangmah nih huham zong pe law nangmah nih ṭhawnnak lianngannak zong Bawipa pe law an hmualka an leidang zong Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe law Bawipa kan ram caah khua an khan lai an relnak le Bawipa an tuaktanmi cungah nangmah nih Thlarau Thianghlim in thlua kan chuahpiak ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Maw a nungmi Jehovah kan Pathian, Bawipa, UN hna cung zongah nangmah nai phuan lo si ahcun Bawipa pakpalawng menmen a si lai caah Bawipa, UN hna cung zongah nangmah nih Bawipa rian ṭuan law, nangmah cawlcang law, Bawipa kan Pathian thinlung ah nangmah nih bia chim law, kan Kawlrampi hi Bawipa zaangfahnak, zawnruahnak mit in Bawipa an hmu an zoh khawhnak hnga ding caah le Bawipa an khuakhan lairelmi zongah kan Kawlram ah hin biatak tein Bawipa rian a ṭuan khotu, a cawlcang khotu an si khawhnak lai nangmah nih Bawipa kan UN hna, Bawipa an khuakhan lairelnak, Bawipa an nunnak an hmualka an leidang nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law hmang ko hna tiah na sin zaangfah hal in thla kan cam. Maw ka Pathian, nihin ah Bawipa nangmah na cawlcang lo si ahcun kan i bochanmi minung hna hi pakpalawng menmen an si lai. Cucaah nangmah cawlcang law hi Bawipa UN hna cungah khuaruahhal in Bawipa nangmah nih rian na ṭuan lai i Bawipa an thinlung ah nangmah nih bia na chim lai i kan ram caah hinak a let tampi in Bawipa na cawlcangter lai i rian na ṭuanter lai caah na min liangngan kan i thangṭhat. Hmailei ah a rauh hlan hrimhrim ah UN hmang in Bawipa kan ram ah lamkip in rian a ṭuanmi upa hna hmang in Bawipa nangmah nih thlua na chuah lai i rian na ṭuanpi hna lai i kan ram ah Bawipa mibupi nih kan duhmi teinak zong Bawipa rauh hlan ah na kan hmuhter lai ti kan zumh ca kan i lawm tuk ti bu in Jesuh na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile pathumnak ah thla kan cam ṭhan hna lai i pathumnak thla kan cam hnga dingmi hi tunak chim cang bantukin Deirel Alfi caah thla kan cam hna lai. Nan fiang cang ko lai te ka ruah. I a min taktak vun chim kha ṭhat ti lo caah te. Ruang ti ahcun tunai ka chim bantukin Laimi hi ka thinlung ah pakhat khua ka ruatmi cu Laimi le Vakok tiah hlan lio ah khan an rak ti tawn. Atu cu Laimi le Langak ti hna hin min hi bunh cang hna usih law ṭha ko cang tiah ka ruah. Zei ruang ti ahcun kanmah Laimi le Laimi bak i ramca biatak te rian ṭuan liomi hna a phunphun in ṭhat lonak in khua an ruat i rian an ṭuan ve mi hi Laimi le vakok ti zong hi kan i tlak ti lo. Laimi le langak ti hna hin i tuah hna si law kan i ṭan deuh cang ko lo maw ti hna kha ka ruat tawn. Kan thinlung ah hin dawtnak um ti lo. Tu lio ah kan ram ah hi tluk i teinak kan duh cuahmah lio ah hin a thli a thup in khatlei kap party caah rian a rak ṭuanmi an um ve hui cu. Cu pawl nih cun kan ram ca i rian a ṭuanmi pawl kha an ngiat an ngiat i an tlaihter ko hna cu. Chimchiat lo hi kaa ṭhumi chung zong kan um ve kho men mu. Kan lei hi Jeim nih zeitindah kan ti ti ahcun zumtu nih cun a lei hi aa control ding si ti. Kan lei chungah hin thihnak zong um i nunnak zong um ti. Na lei hi kan lei hi a ruh um lo na tiin poison um cu. Hi na lei chungin bia kaa khat na chimmi mi a rawitu na rak si sual ve sin cun tuni ah hin hika chungah kan i tel ve sual sin i remh ta hna usih. Genesis ngan 31 theo in 35 kal khi rel law Jacob a tuanbia khi Jacob nih a pu Laban sinah a zaam i nupi a ṭhit i Rachel atu cu a caan za cang a ti i a kamhmi Kanaan ram lei ah panh dingin a nupi le he sal le he saṭil ava he a kirpi hna i Laban theih lo kal ah an zaam ciammam i Laban nih dawi hna. Zeiruang dah dawi ti ahcun Rachel nih a pa Laban a pathian kha a rak i fir i thli tein a rak i ken cu. Kalauk rang kalauk a danhmi a kengdanh a tang ah khan a va thuh i Laban nih ka pathian fir a ti ciammam i a va dawi hna. A dawi ciammam i Laban a inn theo in an chuah in an lam thluangthluan vialte hi Jakob le a chungkhar hna he an lam a tluang lo. Ṭihnak in an khat peng. Ṭihnak in an khat peng. A donghnak ah Genesis a ngan 35 khin rel law Jakob nih kha atu cu Bethel ah kan kal cang lai. Raithawinak kan tuah lai. Cucaah ramdang pathian hna nan sui ngun hna kha rak pu dih u. A hal hna i Jakob sinah an ap dih i Jakob nih kuhthing tangah a vun thuh i Bethel ah raithawinak an tuah hnu lawnglawng han Jakob le chungkhar hna an lam a tluang. Nihin kan ram ah hin Khrihfa cu kan si natein mi a leirawl kan si chung paoh cu kan ram a dam lai lo. Mi leirawitu ram ṭhatnak i biatak te rian a ṭuanmi hna sinah leirawi ding in nai tel ve sual si hin cun zeitik hmanh ah kan ram hi dam lai lo. Ram lawng si lo Khrihfabu zong ah cucu dam lai lo. Cucaah cun a thli tein mi leirawinak lungthin hna ai kenmi kan si ve sual si cun hlaw hna sih. Rachel nih a pa Laban Pathian ai ken chung paohpaoh ṭihphannak in a khat bantukin nihin mi leirawitu hna spy hna na si sual si cun nihin ah kan ram a damnak si lo. Kan ram ca tu hin thisen a luantertu kan si. Cucaah nihin in kha vialte lungput kan neih sual cun hlawt i zuam hna usih law lungthin thiang te he miphun dawtnak he dirkamh i zuam hna usih. Cutiang lawng cu ka chim lai. Tu cu thla kan cam ṭhan hna lai i Daniel Alfi caah kan ram ah teinak kan hmuh khawhnak ding caah an rian sangsangpi chuahtak in biatak te a lamkip in ram le miphun ca ṭhatnak ah a dirkamhmi ṭhan vialte hna an rian ṭha ṭha an chuahtak hna an dinhtak hna. Cu pawl hna an khuasak an tintuknak tuak tik ah hin a cheukhat cu an harsa bak. Zaangfak tuk an si. A thla chial te phaisa an hmuh mi an hmu ti lo. An paw kanmah nih nei ti lo. Ei le din kong ah an buai cang. An lungre thei cang. Nang le kei zong nih kan bawm kho fawn lo. Nihin ah bawmtu a nungmi kan Pathian sinah thluachuah van luh halpiak hna usih law nihin ah an rian ṭha an chuahtakmi hi caan rau lo ah teinak kan hmuh i rian ṭha chin in Pathian nih a pek khawh nakhnga ding ca zong thla kan campiak hna lai. Cun an paw an kam ah ṭihphannak, lungretheihnak in bia ṭhalo nain an chim cuahmahmi an hna an theihmi tampi an um lai i aw ka chuahtak hi ka palh ko lo hme maw tiah ai chialmi zong tampi an um kho men. Ralṭhatnak Bawipa nih a pek i thinlung ṭhawnnak Bawipa nih a pek i teinak kan hmuh hlan lo biatak tein a dirkamhmi an si khawh nakhnga ding caah thla kan cam hna lai. Kan za tein a donghnak a si bantukin Pathian ṭihzahnak he kan dir ṭhan hna lai. Hallelujah sunparnak voi thum pe hna usih law cucun Bawipa sinah thla kan cam hna lai. Hallelujah! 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 Hallelujah Bawipa, na min lianngan kan i thangṭhat. Biak awk tlak Pathian, upat awk tlak Pathian, thangṭhat awk tlak Pathian, ka Pa nangmah na si. Nihin ah Bawipa, na mi le na fa hna nih kan lungre a thei cemmi kan ram ruangah Bawipa kan Pathian minung tampi cu Bawipa an dirhmun sannak le an zung rianṭuannak le Bawipa an cawlcanghnak vialte an rianṭuannak ah Bawipa an chuahtak dih hna i nihin ah Bawipa kan Pathian mah chungkhar pawcawmnak ding caah le Bawipa mah pumpak pawcawmnak ding caah Bawipa ṭhahnem tukmi le san a tlai tukmi Bawipa an rian tiang Bawipa hlawt in Bawipa kan ram ah hi bantuk uknak cu Bawipa kan Pathian a ṭha hrimhrim lo timi an theih ruangah Bawipa ralṭha taktak in Bawipa an rian tiang a chuahtakmi minung tampi an um. Maw Jehovah kan Pathian, nihin ah Bawipa an rian an chuahtak tikah Bawipa minung leikap ah Bawipa kan Pathian zei ruangah dah na rian na chuahtak? Bawipa ṭerkhawnak tampi an ton i Bawipa tlaihkhihnak tampi an ton i Bawipa lungrethei vansang taktak in Bawipa an um an ṭhutnak caan zong a tampi um. Culawng si lo, Bawipa an rian an chuahtak tikah maw nungmi Bawipa vawlei chawva, Bawipa vawlei pawcawmnak, vawlei ah chungkhar ah Bawipa khuasak tintuknak ding caah harsatnak an ton caan tampi Bawipa an um. Bawipa an hna a ngam lo, an lungre a thei. Khatlei ah Bawipa vawlei pawcawmnak ding caan lungre a thei. Bawipa vawlei khuasak tintuknak ding ca chaw le va hersia Bawipa kan Pathian lungre a thei. Bawipa khatlei ah tlaihkhihnak ruang Bawipa an lungre a thei. Ka Pa, nangmah tel lo le nangmah dirkam lo hi cu Bawipa kan Pathian. Aw, nihin ah Bawipa rian a chuahtakmi hna lungrethei vansannak in Bawipa kan Pathian an khat e. Ka Pa, nangmah kan in sawm. Ka Pa, an harsatnak, ka Pa, lungretheihnak, Bawipa ṭihphan thlalaunak in Bawipa kan Pathian an um an ṭhutnak vialte nangmah nih Bawipa kan Pathian na theih na hal dih cikcek bantukin ka Pa nangmah nih Thlarau Thianghlim in Bawipa na ngam daihnak pe law Bawipa tlaihkhihnak chungin Bawipa luatnak pe law kan Pathian aw a nungmi Bawipa vawlei ah Bawipa pawcawmnak ding caan lungrethei vansannak ah Bawipa lam kip in na mi le na fa hna nih Bawipa bawmchan ding in Bawipa kan Pathian lam sersiam piak ko te na sin zaangfah hal in thla kan cam. Tlaihkhihnak chungin Bawipa kan Pathian luat i Bawipa hrem innak chungin Bawipa hremnak tuknak chungin Bawipa an luat i tlaihkhihnak in Bawipa kan Pathian luat i hi kan ram chungah Bawipa uknak ṭhalo in Bawipa kan tei hlan lo tiang ralṭha taktak in Bawipa a dirmi fanu le fapa an si khawhnak lai nihin ah Bawipa na sinah bawmh hal in thla kan campiak hna. Kan Pathian an chungkhar ah Bawipa zeitindah kan um lai i zeitindah khua kan sak lai tiah Bawipa vawlei pawcawmnak ding caah lungrethei vansang taktak in Bawipa an um a ṭhumi hna zong tampi an um i hi chung zongah Bawipa nangmah nih Bawipa herh na ti ahcun Elijah na kha Bawipa rawlṭam lio Bawipa langak hna kha Bawipa na thlahpiak ko hna. Nihin ah Bawipa kan Pathian mah rian Bawipa chuahtak in Bawipa lungrethei vansang in Bawipa innchungkhar khar ah Bawipa kan Pathian um a ṭhumi hna an cungah nangmah nih Bawipa a lam kip in Bawipa na sersiam piak lai i Bawipa lam lo lam ah Bawipa ai phuangtu nangmah na si. Nihin ah Bawipa Israel miphun hna rili san ah Bawipa zeitindah kan um lai kan thi dih cang lai tiah lungrethei khuaruahhar vansang Bawipa an um lio ah nangmah nih Bawipa rian na ṭuan i rili san hna Bawipa cheu nih in Bawipa cheutertu kan Pathian nangmah na si. Nihin ah Bawipa kan Pathian kan ram uknak Bawipa kan Pathian aw a ṭhat lo ruangah tiah Bawipa an rian chuahtak in Bawipa um a ṭhumi hna an harsatnak an pawcawmnak ding ca le Bawipa an um an ṭhutnak le an lungrethei vansannak vialte Bawipa na theih dih bantukin nangmah nih an ca hrangah a ṭha bikin Bawipa nai tum cawk lai i thluachuahnak he Bawipa na kilven lam na hruai lai ti kan zumh caah kan i lawm tuk. Bawipa na min lianngan thangṭha ko seh. Bawipa nangmah nih a lam kip in Bawipa lam na sersiam piak lai i cu chungah cun Bawipa nai tum cawk lai i an chungkhar an pumpak caah a ṭha bikin Bawipa nangmah nih thluachuahnak na pek lai ti kan zumh caah na min lianngan kan i thangṭhat. Nihin ah Bawipa kan Pathian thla kan cam kan aunak mi vialte hi nangmah nih kan theihpiak law a hmui in Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law thluachuahnak kan halmi vialte hi an cung kip ah Bawipa nangmah nih tlunter law tlamtlinter ko sawh tiah na zaangfahnak hal bu in Jesuh na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tucu part 3 lei ah kan vun kal lai i siapa nih kan hruainak ca si rih lai. Nihin ah caan ṭha caan sunglawi kan hmantertu kan Bawipa kan Pathian hmasabik ah a min thangṭhat um ko seh. Hi lunglawmhnak tampi ka ngei. Kei zong nihin ni caan ah hin caan hman ding ka si tikah hin ka dirpimi cu a tawite thlacam ding a chiat pathum te lawng hi ka tuahmi si. Mah te cu ka rak dirpimi si. Sihmanhsehlaw mah hlan tiah timhlamnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin Pathian bia in tlawmpal te caan kan ngei rih ko caah khan forhnak thazaang i lak ṭi ding in chimnak ka rak ngei ta rih lai i kan caan hman ning ah khan hika hin kan chairman siseh cun atu i a kan hruaitu kan siapa siseh caan an zoh thiam i caan a tampi tang rih caan a ṭi cia tein an lim i minung pali kan si ko na te khan pakhat um kho um lo ca khan pathum nih caan kha kan vun i cheuh mi kha si. Atu hin caan a sau deuh ka ngeih ca khan zalong deuh tein hman ding ah khan ka thinlung um i nihin hika hmun te ah a rak chuak khomi nan dihlak cungah Pa Pathian nih nan herh ning cio thluachuah in pe ko hna seh. Ka thinlung ummi te hika hin Pathian bia thazaang i lak ṭi ding i chim ka duhmi te Bible sang te kha ka van rel ta lai i Psalm number 100 fung 20 le fung sarihnak kha ka rak rel lai. Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua kha a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh loin an umnak cu santlai lo a si. Ti. Cun pakhat te ka vun rel duh ṭhanmi um hi Salm chung ṭhiam 121nak kha. Tlang khi ka hei cuan hna i Khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sinin a ra lai. Van le vawlei sertu a simi sinin a ra lai. Kan relmi Biathiang kan dihlak sa Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Ka thinlung um tukmi cu nihin ni caan ah Pathian sinah au in thla kan cam lio ah hin minung sinak in kan i timhlamh tikah hin Pathian nih kan i timhtuahnak kha zeitindah a ruah? Kan thinlung hi zei, zei, zei bantuk in dah a kan hmuhpiak i a kan cohlan timi kha ka thinlung ah ruah, ruah ding khan ka thinlung a um. I caan tampi cu kanmah minung sinak in timhlamhnak tampi kan ngei. Sihmanhsehlaw Bawipa a duhnak taktak kha zeidah si timi hi ruah hi kan philh lengmang caah hika te hi Salm 121nak te hi ka thinlung um i hika Salm catialtu pa nih a bikin David nih harnak a rak ton i thil vialte a hmuh cuahmah tikah a thinlung fiannak a vun pem tikah hin hi te hi a rak chimmi si timi hi Pathian nih a pekmi si timi ka thinlung um. Caan tampi cu kan mang kan si cio ko lai, lai te zumhnak ka ngei. Minung kan si bantukin minung bantukin khua kan sa, khua kan khang, timhtuahnak kan ngei. Sihmanhsehlaw caan tampi cu a lenglei thil, lenglei mitmuh zoh bakin khua kan khan, rian kan ṭuan lengmang. Lenglei kan hmuh khawhmi hi thluachuah bik ah kan i ruah. Sihmanhsehlaw a taktak ngai cun Psalm number pakhatnak te hna cun a pakhatnak fungkhatnak te hna kan zoh si ahcun thluachuah timi cu Bawipa ṭihnak he Bawipa he hawikomhnak aa thawkmi si te. Dinnak kha thluachuah si te. Kan fian khonak Bawipa in thluachuah kan cuahpiak ko seh. Kan nih nih a lenglei lawng te kan zoh tawn i minung kan si bantukin caan tampi cu kan rak i palh ṭheo tawn. I cucaah cun amah hrimhrim nih a chimmi cu tlang khi ka hei cuan hna ye ti khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai tiah kan rak ti ka rak ti e ti kha cu bantuk bak cu ka si ve kei zong hi caan tampi cun minung hi ka zoh hna i ah ho nih dah ka bawmh te hnga ho nih dah ka bawmh khawh hnga timi hi khua ka tuak caan hi a rak tam tuk. Sinatein David siangpahrang pa nih cun zeidah ti cun bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sinah a ra ee ti. Van le vawlei sertu a si ee ti amah cu. Bawmhnak a ka pe tawntu cu Pathian zeizong vialte a sertu, zeizong vialte a hal dih i a thei dihtu kan thinlung a hmu dihtu Pathian sinah bawmhnak kha ka rak hmuh tawn ee a ti. Ni nih caan zongah hin kannih nih minung lei in khua kan khang ko, rian kan ṭuan ko, timhtuahnak kan ngei ko, thla kan cam ko. Sihmanhsehlaw a donghnak taktak ahcun Bawipa lawnglawng hi a si ko timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. I culawng si loin 127 chung si ahcun zeidah a ti ṭhan ti cun Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun ti ṭhiṭhiam. Kan i timhtuahnak vialte, kan khuakhannak vialte ah hin Bawipa ai tel lo si ahcun kan khuakhannak hi caan tampi cu pakpalawng ah an cang tawn ee ti. Bawipa ai tel lo si ahcun minung khuakhannak, timhtuahnak le rianṭuannak vialte kha pakpalawng an si. Bawipa nih khua kha a ven lo ahcun a vengtu hna hil loin umnak zong kha santlai lo a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Kan i kilvennak, kan i timhlamnak hi a ṭha tiah kanmah kan ti khawh ta tawk te cun kan cawlcangh cio, kan ṭuan cio, kan tuah cio mi si ko. Asinatein vawlei cungah mifim pawl nih atu ah an i timhlammi vialte zong hi an fimnak vialte zong hi a taktak ngaingai cun bochan awk a ṭha lomi si timi hi kan hmuh dihmi si. Ni ni caan ah kan thlacam ding he aa pehtlai in damnak kong siseh, cun atu zawtnak kongkau ah kan ton cuahmahmi atu ah karh vawleicung mifim pawl vialte nih an lungre a thei tiah an i zuam cuahmah ko nain tlam an tlin lomi cu zei si cun COVID zawtnak si. I hi vialte zong ah hin Minung fimnak kha zeitluk in dah an thiam, zeitluk in dah an rum, zeitluk in dah an fim timi kha kan rak chim tawn ko natein zawtnak ṭihnung te hna hin fimnak nih a ti kho bak lo tinak a si. An him kho bak lo. Hi cu chungah himnak a kan petu cu kan Pa kan Pathian a si i damnak a kan petu taktak cu Pathian lawnglawng a si. Jesuh Khrih lawnglawng a si. Luatnak taktak a kan petu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Kan fian khawhnak Bawipa in thlua kan chuahpiak ko seh. Bawipa ai tel lo si ahcun pakpalawng an si ko ee ti kan rianṭuannak kan cawlcanghnak kan i timhlamhnak kan i kilvennak vialte hi pakpalawng an si caah a donghnak ah hi hlaphuahtu nih a chim bantukin Bawipa umpinak, Bawipa tei telnak, Bawipa lawnglawng a si a ti caah hin kannih zong thazaang la hna usih law kan thinlung dihlak in Bawipa lawnglawng kha cuan ko usih timi kha forhfialnak chim ka duhmi si. I a pathumnak zongah telchih ka duhmi cu zeidah si cun Kan thlacamnak pakhatnak ah khan kei ka thlacamnak ka vun langhter hmasat lai i i thlacam dingah ka dirpimi timhtuahnak ka vun ngeihmi cu atu ah khan a cheuchum cu kan i lim cang. Pathian zaangfahnak in mu kanmah le kanmah kan i bawmchanh tikah khan i hika hin thlacam dingah a chiat pathum te ka rak langhtermi chungah ka ṭialmi cu atu lio ah hin sizung ṭha kan ngeih lo lio caan a si caah COVID-19 raithiannak le damlomi hna caah ti si. Cun pahnihnak ahcun ralkap le rawiphialtu rianṭuannak ruangah mu sorry rawiphialtu pawl hna an lung an i thlen i an lung an i ṭhumh i Kan ram ah thisen a luan lo nakhnga kan ram damnak kan hmuh i luatnak thlennak tlamtling kan hmuh zokzok nakhnga ti kha a pahnihnak a si. A pathumnak cun hika Khrihfabu ah Khrihfabu tlun kan ontu caang thlacam ding kha kan dihlak rian a si caah khan cute cu thlacam ding ah khan dirpi ding kaa timhmi a si. Hi kan cam hlan te ah vun chap chih ka duhmi cu a donghnak te ah Pathian a duh ningin thla kan cam lo tikah kanmah minung duhnak kanmah minung thluak in kan cam lengmang tikah khin caan tampi cu kan thlacamnak ah hin Bawipa aa lawm lo. Kan ruahnak kanmah kan minung thisa ruahnak le mu kanmah kan saduhthahnak bak khan kan kal tikah ka kha thil nih khan Bawipa hi a lawmhter taktak kho lo ti si. I Pathian bia ningin amah nawlngeihnak in zumtu vialte nih kar kan hlan tikah hin damnak taktak hi cu a rak um e ti. Cun Johan thawngṭha 14 dal khatnak cun Jesuh Khrih nih lungrethei khuaruahhar vansang in um hlah u law a kan ti. Lungrethei in um hlah u. Keimah kha ka pa kha zum u law ti. Pathian kha Pa Pathian kha zum u. Keimah zong hi ka zum u law ti. Kan deuh bal hna lo tinak si. Kan fian khana Bawipa in thluk kan chuahpiak ko seh. Kan lungretheihnak hi kanmah minung sinak si. Minung kan si bantukin khua kan vun ruah, kan lungre a thei chinchin, kan pawngkam thilri kan vun hmuh, mi nih kan lungretheihnak kan pek chinchin. Cu kong cu kan chim lengmang tikah kan thinphang i kanmah le kanmah kha thaizing ah zei kan lawh lai ti thinphannak khan tuzaan kan hilh kho ti lo hei ti bantuk phun kha kan um cang cu. I mah lio caan ah hin Jesuh Khrih nih cun lungrethei khuaruahhar vansang in um hlah u law ti kha a bia in bia a kan cah. Kan fian khawhnak Bawipa in thlua chuak ko seh. I Pathian kha zumh ko ti Pathian kha i bochan ko tinak si. I bochan u law keimah kha rak ka zum u law a ti. Kan deuh bal hna lai lo ee a ti. I cucaah cun nihin ni caan ah kannih nih thla kan cam tikah a bia kan zumh i Pathian kan zumh kan timi cu amah cu kan hmu lo. Sihmanhsehlaw a chimmi bia, a bia kan ngaih kan zumh kha Pathian kan zumh si. I cucaah cun a bia ning kan tlaih, a bia kan i tlaih, a bia ning te kan kal tikah kan thinlung, kan taksa, kan thlarau zalonnak um i luatnak taktak kha, damnak taktak kha kan co tawn timi a bia kan theih khawhmi sisehlaw cu bantuk cun i kan tahchunhnak ka lak cun Naaman a nunnak zong kan zoh si ahcun Naaman ralbawipa nih cun Kan theih cia bantukin zeidah a damnak si cun Pathian nih a chimmi bia ning te khan a tuah tik lawngah damnak tlamtling a hmuh ee ti kha kan theih khawh dihmi si. I cu bantuk cun nihin ni caan ah kannih zong nih Pathian bia hi kan damnak siseh law Jesuh Khrih kan damnak tlamtling siseh Thiang Thlarau lamhruainak khan a ṭha deuhmi cu zawt lo tein a kan umter khotu Bawipa sinah bawmh kan hal i atu lio caan ah sizung kan ngeih lo sizung ṭha kan ngeih lo lio caan ah hin damnak taktak a kan petu Pathian sinah hin thlacam i amah au i zawt lo tein kan um i a zawmi vialte zong nih Khrih ah damnak an taksa an thinlung an thlarau damnak tlamtling an hmuh i luatnak tlamtling an hmuh nakhnga ding ca hin kan dihlak te hmun khat thlacam. Ka Pathian aw kan theihter zungzaltu lam a kan hruai kan kilvengtu nangmah na si caah na min thangṭhat um ko seh. Nihin Bawipa taksa ah thinlung ah thlarau ah Bawipa dam lonak in Bawipa khua a sami lungretheih khuar vansan ummi kan dihlak nunnak ah na bia cu Bawipa kan damnak Jesuh Khrih nangmah cu kan damnak tlamtling na sinak kha Bawipa na kan hmuhter caah na min thangṭhat um ko seh. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm, nangmah kan in duh, nangmah kan in herh, nangmah kan in herh peng. Hallelujah Bawipa ka Pathian. Na maika Bawipa a derthawmmi kan si lio caan ah kanmah lei in Bawipa kan tuah khomi um. Cucaah cun Bawipa na fale vialte nih Bawipa na sinah au in thla kan camnak vialte kha Bawipa nangmah nih Bawipa kan coter ṭhan Bawipa. U ka pa ka Pathian cuticun Bawipa Thlarau Thianghlim nangmah nih na kan pekmi u ka pa hnangamnak lunglawmnak daihnak zalonnak luatnak fimnak thluachuah Bawipa lei thluachuah van thluachuah thlarau thluachuah vialte cu Bawipa kan thlum ṭha ṭhan ba kan ram hi damter ṭhan ko tiah na sin zaangfah in thla kan cam Bawipa nihin ni kan kha khuapi chungah siseh Bawipa kan Laitlang ah siseh Kawlram pumpi ah siseh vawlei cung pumpi ah Bawipa kan buaipi zawtnak ṭhalo COVID-19 zong Bawipa a karh ti lo i Bawipa mipi nih Bawipa u taksa thinlung thlarau ah Bawipa damnak tlamtling kan hmuh zalonnak luatnak kan hmuh i Bawipa u a kan khamtu a kan kilvengtu Bawipa kan nunnak a ngei i Bawipa ka Pathian kan zawtnak vialte a dam zeizong vialte a thei i luatnak tlamtling a kan pe khotu nangmah na sinah ka Bawipa thei bu tein na fale hmunkhat tein lungrual tein thla kan cam kan au nak cun a kan theih piak cang caah kan i lawm tuk tiah Fapa Jesuh Khrih min lunglawm tein thla kan cam Pa Pathian. Kan dihlak tein kan a dir khomi cu kan dir rih ko lai. A dir kho lomi kha zaangfah tein zalong tein kan ṭhu hna lai i a ba deuhmi kha a dir khomi nih kha kan dir hna lai i thlacam kan vun pe colh rih ko lai i atu ah kan siate nih kan chairman le kan sia nih kan hruai cia bantuk ah khan minung thinlung a thleng khotu cu Pathian lawnglawng a si caah atu ah Hika hin kan chimmi tu lio i uknak a lami ralkap, ralkap siseh, cun rawl phialtu siapa nih a kan chimh cia cangmi, kan cam cia cangmi an thinlung an i ṭhumh i an i thlen i dinnak le dawtnak in kan ram a kal khawh nakhnga ding caah hin thlacam kan herh. I a rauh hlan te ah daihnak kan hmuh zokzok khawh nakhnga ding caah thla kan cam lai i pakhat te vun tanh chih ka duhmi cu kan ram ah hin i thlen tikah hin Pathian a ṭihzah i a ding a felmi hruaitu nih an kan uk khawh nakhnga ding ca zong kha telchih peng kan hau. I hruaitu an chuah tikah dinnak, dawtnak a ngei lomi an si si ahcun kan ram cu amah ning si peng ko lai caah khan hruaitu uktu ṭha Pathian sinah hal in thlacamnak ngei chih rih usih law timi te kha a pahnihnak ah vun chim chih ka duhmi si. A rauh hlan ah kan ram aa thlen i thisen luannak le intuarnak fakpi kan ngeih ti lo i rauh hlan te ah aa thlen khawhnak ding ca kan dihlak aunak thlacamnak ngei usih law a sau bikmi amin i hrawm ṭhan usih. Hallelujah Bawipa kan Pathian na min thangṭhat um ko seh. Ka Pa nihin ni caan kan ram kan sining vialte a theitu cu nangmah lawnglawng na si Bawipa. Ka Pathian aw ka Pa nangmah tel lo a si ahcun Bawipa vawlei hi Bawipa ngaihchiat khuaruah vansannak na nawh buainak men lawng an si caah ni ni caan ah nangmah kan in bochan, nangmah kan in zumh i nangmah kan in sawm ṭhan. Yangzara nangmah nih Bawipa uktu hruaitu Bawipa thinlung vialte na thlen dih i Bawipa tu lio ana a lami Bawipa ka Pathian ralkap umnak vialte zong Bawipa ro hlan ah nangmah na sersiam i Bawipa ruahnak ṭhalo thinlung ṭhalo vialte kha nangmah nih Bawipa na thlenpiak hna i Bawipa thinlung a nunnak an ṭhumh i Bawipa kan ram a dam khawhnak ning caah hin na sinah thla kan cam. Thiang Thlarau nangmah kan sawm. Jesuh Khrih kan ram nangmah nih bawi ko. Bawipa nangmah nih kan uk ko. O Thiang Thlarau nangmah kan in duh, nangmah kan in herh peng, nangmah kan in sawm ṭhan i Bawipa mi thinlung nunnak vialte a hmu dih tu cu nangmah na si. Bawipa a kan thleng khotu nangmah na si caah hin O ka pa Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Nangmah umpinak kan herh, nangmah fimchimnak kan herh, nangmah lamhruainak kan herh, nangmah tel lo cun Bawipa kan nunnak kan caan ṭha pakpalawng men a si caah ni ni caan ah Bawipa kan ram Bawipa rohlan ah Bawipa o ka pa uknak vialte aa thlen i Bawipa dingfel mi nangmah an ti Bawipa dinfelnak a ṭan i mipi dawtnak thinlung a ngeimi nih Bawipa kan ram an uk khawh nakhnga ding ca zong ah hin na sinah zaangfah in thla kan rak cam ṭhan. Ka Pa, ka Pathian na duhnak kan ram tling ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Bawipa ka Pathian aw, innchungkhar ah Bawipa na pennak tlung seh. Bawipa mi kip thinlung ah Bawipa na bita na thawngṭha cu Bawipa an theih. Bawipa kan ram dihlak ah Bawipa a thleng khawh nakhnga ding ca hin na sinah Bawipa zaangfah in thla kan cam kan aumi vialte hi a lak a si hrimhrim lai lo i Bawipa a ro hlan hrim Bawipa thi lonak in tuarnak le Bawipa tlaihkhihnak um ti lo in thisen luannak Bawipa thlennak kan hmuh khawh nakhnga ding caah na mi na fa pawl kan aunak vialte na kan theihpiak cang caah hin kan i lawm tuk. Sunparnak lianngannak thangṭhat upat cawisannak vialte na ta si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk e. U hallelujah Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Na duhnak tlung cang ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Ro nangmah sawm Jesuh. Amen. Ka lawm tu kan ti la kan vun ṭhu ta rih lai. Asiahcun atu a donghnak a chiat pakhat te kha kan vun cam rih lai i mah dih hnu ahcun hika lei in church lei in siseh cun a dangdang in a herhmi thawngthanhnak le theihternak a herhmi te um si ahcun caan kan vun pek te lai. Mah dih ahcun mah dih ahcun hla kha kan i timhlamh khawh nakhnga ding caah 106 Jesuh min kha va lak men u ti kha hla hruaitu nih a kan hruai te hna lai i a donghnak ah nihin kan chairman thluachuah peknak in siatiam thluachuah peknak in kan caan kha kan vun donghter te lai i atu ah a donghnak thlacam ding te kha keimah nih ka vun tenh ta duhmi cu nihin zalong tein minung mah zat hika hmun si hlah selaw ka dang cun kan i tlum hnga maw ti khi ka hei ruah. Kan khat dih i zalong tein thla kan cam khawh nak ding ca tlun in kan on i biakinn kaupi in ka kan on piaktu IBC Khrihfabu member dihlak an ca thla kan cam piak hna lai. Cun hika hin an rianṭuannak le an cawlcanghnak vialte ang Bawipa nih thluachuah let tampi a pek hna ding caah thla kan rak cam piak lai i cun a donghnak ah nihin tluang tein a kan dihtertu Pathian sin zongah lunglawmhnak bia kan chim te hna lai i mah dih cun a dang thawngthanhnak kha caan an rak lak te lai. Cun keimah le a dang dir ti lo khan hlahruaitu nih khan hla an kan hruai dih ah khan atu hla kan sak dih in thluachuah peknak kan caan kan donghter te lai i a si a si ahcun kanmah le kan sarem ning cio tein hi Khrihfabu IBC Khrihfabu dihlak rianṭuantu le member dihlak ca siseh cun an rianṭuan cawlcanghnak vialte ca thla kan cam lai i Pathian sin lunglawmhnak bia chimnak in kan thlacam kan donghter te lai. Pathian sunparnak voi thum in pe ṭhan u si law donghnak ah. Hallelujah. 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 Bawipa kan Pathian nih ni caan ah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa hika hmun te ah zalong tein na mi fa pawl caan kan man khawhnak ding caah tunin kan on i biakinn kaupi in ka kan on piaktu IBC Khrihfabu an dihlak cungah na thluachuah um ko seh. Bawipa ka Pathian an taksa an thinlung thlarau dam i Bawipa member vialte nih Bawipa nangmah na aw na ka na bia tak an theih i Bawipa khamnak an co zalonnak luatnak damnak tlamtling an hmuh i na rian an ṭuannak khuaruahhar na mi man ṭha an si teinak a hmu pengtu an si. Bawipa kan Hakha khua chungah zohchun awk tlak Bawipa zumhnak ah biatak ah Bawipa ka Pathian dir dirhmun a kan la piak i kan hruaitu an si tiang thluachuah pe ko hna tiah an ca thla kan cam piak. Atu lio ah Bawipa an cawlcanghnak an i timhlamhmi mission rianṭuannak siseh Khrihfabu ca siseh na ram konak a phunphun in rian an ṭuan an cawlcanghnak vialte cung zong Bawipa hlawhtlinnak pe ko hna tiah an ca thla kan cam piak hna a si. Bawipa a dam lomi nih damnak hmu ko hna seh, ṭemṭawnmi nih zaluatnak luatnak hmu ko hna seh, Bawipa teinak hlawhtlinnak hmu ko hna seh tiah an ca thla kan cam piak hna. Nihin zalong tein Bawipa caan na kan manter, lam na kan hruai zing in Bawipa atu caan tiang nangmah umpi lamhruai kilvennak chung hlawhtlinnak kan hmuh caah hin Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Na min sunglawi leng in chin ko seh. Nihin Bawipa caan ṭha na kan pekmi ruang Bawipa kan i lawm tuk. Kan thlacam aunak vialte hi Bawipa na kan theihpiak cang caah kan i lawm. Bawipa na biakam bantuk tein Bawipa a caan a zan tikah Bawipa tlamtling tein kan thlacamnak a phi na kan pek na kan hmuhter hrimhrim lai ti zumhnak he Jesuh Khrih min lawm tein thla kan cam Pa Pathian. Amen. Ka lawm. Thawng ka van thanh ta lai i nihin i thlacamnak ah rak i tel khomi zumtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha Khrihfabu aiawh in nan sinah lunglawmhnak langhter kan duh. Biakinn khat tein nihin ni tiang kan ram daihnak um khawh nakhnga thla kan cammi kan hmuh tikah hin kan tha a ṭhawng i lungkhat tein thla kan camnak hi Pathian nih thlua a chuah hrimhrim lai ti kha nini caan tiangah kan Kawlram ningpi in kan Laitlang in Halkha khua in hmunkhat te thla kan camnak hi Pathian nih thlua a chuah hrimhrim lai ti zong kan zumhmi a si. Nini caan tiang lungkhat tein kan kalṭi kho. Lungṭhawng ngai in nini caan tiang kan kalṭi khawhmi vialte hi nulepa thla nan camnak thawng a si ti kha lunglawmhnak van langhter ta kan duh. Khrihfabu lei in nini caan hi kan i lawm tuk i kan Khrihfabu ah hi vialte minung thla nan cam i kan ram le kan miphun caah thla nan cammi vialte kan ruah tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Cu lunglawmhnak langhternak ah hi thla kan cam program a dih tikah hin sanpiuh te kan timhtuahmi um i cucu ahohmanh pal lo tein bau lo tein nan kan hmanpi ta lai te kha hika hmun in kan in nawl hna i minung kan tam deuh sual ah hika inntek Khrihfabu tu kha kan i zohthiam te lai i a dang a rami vialte kha cu voikhat ah ṭhu kho hmang kho dingin inntang ah kan timhtuah i hika lei in a hnu lei tein inntang ah van luh colhnak zong hika lei zong a luh khawh a si. Innleng he innchung he tiah kan timhtuah caah khan hohmanh bau lo tein nan kan hmanpi ta lai ti kha Khrihfabu lei in nan sinah thanh kan duhmi a si. Nini caan ah a kan hruaitu kan siate cung kan i lawm tuk. Khrihfabu kip in thla rak cammi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha hika hmun tein van langhter ta kan duhmi si. Kan i lawm tuk. A donghnak lei ah khin kanmah pathum kan dirhmun zong a tlawmpal te ka chim ta ko lai. Tutan ah harnak kan ton hna ruangah hmunkhat te ah ai bumi kan si hna i Hakha khua cu voi tampi in chim bantukin siangbawi te nu nih an lu an i phumnak khua a si i lungthin pical nan ngei tiah kanmah Hakha kek a si lomi a rak pemmi hna zong kha thangṭhat kan tong tawn. Ningani thlacam hi Thantlang zong an tuah ko natein dawr an khar lo. Khualak chawh tik han keimah khual ka tlawng pah tawn i khualak kan kal han a muisam thlacam muisam kha a cuang kho lo. Sinain an tlin lonak ka chim duhmi si loin Halkha ah mi zapi nan kan upatnak cu dawr lam an chawh tikah Aho fialmi um lo, aana na kal lai ti um lo nain nan lungthin zeizong vialte miphun caah nan peknak kha inn lak kan a chawh bak in a muisam a cuang khomi si. Hika hmun ah dawr a hngakmi kuli a ṭuanmi tete le a caan a kaltakmi kan nu kan pa hika hmun ah HCCMF ṭhithruainak in thlacamnak ah nan zeizong vialte nan kalcak ah nan kaltak i nan rat caah upatnak kan in pek hna ti kha pakhatnak ah langhter ka duh. Tutan hika hmun ah IBC bia ah thlacam hruaitu keimah hi UPC pastor ka si. Ka rian ṭuan liomi district aukaṭha ka ṭuan lio si. Cucu hika hmun ah UPC lei in kan si. Hika hmun ah kan naupa kan fapa Van Lian Bik zong Hakha Thar ah believer chat ah chat pastor a ṭuan liomi si. Annih le bang khi cu bom puahnak hram te mi si na ko. Thinphang a ṭin pa hmanh ah khin phatpuk ṭih kan lo thinphang ding khi si. Cu lakah cun kan i hmu kho. Hika hmun a rianṭuantu kan i komh harnak chungin ai kommi kan si hna i pathumnak ah hika hmun ah Reverend Zam Hu zong AG Calvary Bible College i principal a ṭuan liomi si. A thusan ngai, a mak ngai. Tu chun hi kan naupa Sang Fin Memorial Chatin Baptist Chatin kan naupa tu kha Thangkung hnin ka ra kho lo i bu dang lawng te nih kan in hruai hna. Kan sining kan hrawm kho hna. Nan cungah kan lawm tuk ti kha van chim van langhter kan duhmi si. I a donghnak bik te tu ah biapi ngaimi cu Tonzang ah le Falam ah Covid zawtnak kha a karh tuk cang caah khan thaizing hi pastor dihlak Zion Baptist Church ah ma si lai, HCBA ma si lai, kan i tong ta lai i kan thlacamnak a tuimi le kan lawmhmi hna tu kha kan tuah khawh lo sual si ahcun ral kan doh a si ko tiin kan camṭi lomi kha ral doh phunkhat lei ah kan thlen te tikah khan nan kan ruah thiamnak lai mipi kha thawngthanh ta kan duh hna. Kan i neih tuk tikah le khatlei ral kan do kan ti lakah khatlei ral rak karh sual si lo cu a har tuk lai caah khan ral doh ding atu lio cu zumtu kan caah a tam taktak le na ral va daw ti kha atu lio cun a lar ngai i keimah nih cun meta khan ka sar man hoi ti lo i Na ral va daw timi cu zumhnak in kan ral a simi kha pei kan dawt hna ding si cu. Missionary ṭuan lio caan ah nangmah Khrihfa pa ti i a kan rem lotu kha dawtnak in va cawnpiak ding pei si ko cu. A covid a neitu hna va dawt riangmang le atu lio i khatlei cozah he in vai daw ko ti cu Bible nih a kan cawnpiak ding si lo ti kha keimah ka sermon dan mu Bible caan sermon cio caan phunphun um caah khan na ral va daw ti si lo maw nan ṭih ding si ṭung lo ti kha um i i bu chungah pastor pawl hruaitu vialte hi le evangelist vialte zong hi free evangelist he khin tlawmpal te kan i dang deuh tawn. Kan nih a ralchia deuhmi kan lo a ruang cu khua kan khang tawn. Ai dawh deuh lai lo timi te kan nei tawn i a cheukhat nih cun ah Bawipa na khan ko lai ti inn chungah he ti au min um tikah kan nu le pawl hna nih kanmah kai keimah kan nu hrimhrim zong nih hin na ralchia ka ti tawn i ka ralchiat a si lo khan khuakhan lairel thiamnak kan kal hna lai caah khan hmaizer a bu kip in bia kip hmannak kha chikkhat te kan ngol ta sual si zongah nan kan ruah thiam lai. Kan pa nih a khua kan khan pi lai i step dang tin pungsan dang tu khan thlacam ning kha an thlen tikah zulh khawh i zuam ko hna usih. Zeitindah an tuah lai cu kan thei lo i thawngpang dide tu rak ngai hna selaw anmah biakhiahnak tu in thlacam ṭinak a pungsan kan thlen si zongah nan ruah thiamnak ding kha hika mun ah thawngthanh ta kan duhmi hna si. Ka lawm. Sicun kan zapi kan dir lai, hla 106 kan sak lai i chuahter lai kan caan kan tamter ti lai. Jesuh min kha vai lak hmanh u, ngaihchiami lungrethei hna. Jesuh min kha Ngaihchiami lungrethei hna. Nangmah hnangamnak an pek lai. nunnak ah hramthawknak le a donghnak Alpha le Omega a simi kan Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih chung a chuakmi a velngeihnak, a dawtnak, a thiang thlarau lamhruai thluachuahnak cu ngaihchiatnak hrawmṭi dingin le lunglawmhnak hrawmṭi dingin le kan tuarmi vialte tuarṭi dingin nun a rak bung i hi tlang thiang le hi bia chung a rak rami hawikom dawt vialte hna nan dihlak cungah atu le zungzal dong cet lo kan Bawipa Jesuh min in hmun caam cin ko seh. Amen. Amen.